Апрамасть, ӳкерме килтӗм-ха академиксем. Песня, песня соловьиная, Ты лети за ясным солнцем вслед. Ведь к любви ведет дорожка Совсем Хусанда булгалар. Не заевал. Уже тот кинотеатр, Мирта туда-сюда. Иранда гапырган Хусанда. Уян хотел була первый. Бабам Иран нумай автобус. Иранда мероприятие было. Вот Хусан, Петр Хусангаевич, юбилейне. От счастья не надышишься, От объятий жарких, от любви. Пусть тогда черемуха колышется, Да поют цветочки соловьи. Ӑшшӑн, ӑшшӑн ӑшӑтса, сасси чечек ҫурса. Ҫитсе килчӗ ҫуркунне, пире юрату тӗлне. Ҫитсе килчӗ ҫуркунне, пире юрату тӗлне. Пурте Ҫӗршенчен ӳкереҫҫӗ. Пурте кунта килӗр. Ура ҫине тӑрӑр! Малалла утӑр! Пулмарӗ-ха. Так, внимание! Так, ҫӗр. Мешетлен. Ҫӗр. Пӗрре. Иккӗ. Так, виҫҫӗ. Ох, хӑяматсем. Чип-чиперех йӗркеллӗ пулчӗ. А эпӗ ҫук унта. Ӳкер мана. Кунта широкоугольник текенни кирлӗ ҫав. Пирӗн пуҫтарнӑ пуҫтарнӑ, пуҫтартӑмӑр, пӗрле пуҫтарнӑ, пӗр-пӗрне курнӑ чухне хамӑр тӑван халӑх йӗрне йӗрнипе пуҫларӑмӑр. Пурте Асран кайми Академик Мустаев килнӗшӗн Мустав Сатиме академик хӑйӗн аслӑ пухӑвне Ҫулталӑкра пӗрре пӗр хутчен кая мар пуҫтарӑнмалла. Пуху мӗнпур пек академиксен шучӗ ҫурринчен ытларах пуҫтарӑнсан полномочи шутланать. Паянхи кун академире икҫӗр вӑчӑсем шутланса тӑрать. Малтанлӑха ӑна самана пӗтӗмлӗх кунта миҫе? 104 член пуҫтарӑннӑ. Ну, тата ӑна тӗрлӗ сӑлтава пула ыйтса кунта ҫитермен. Академик дистанци майпа хутшӑнатпӑр тесе пӗлтерчӗҫ нумайӑшӗ. Ну, ӗнтӗ ҫулӗсем те пур, ваттисем те ватӑ. Ку пирӗн академик уставӑн положенине хирӗҫлемест. Академи аслӑ пухӑвӗн ӗҫне пуҫлама пуҫтарӑннисене саслаттармалла. Кам та кам пуху хӑйӗн ӗҫне пуҫлатӑр тет, алӑ ыйтать. Хирӗҫҫи результачӗ килнӗ Академин аслӑ пухӑвӗ уҫӑлнӑ тесе шутлатпӑр. Пирӗн халӗ ҫӗн ҫул хыҫҫӑн виҫӗ хут та ларусем иртрӗҫ-ха. Кӑҫалхи январь 26-мӗшӗнче иртнӗ ларӑвӑн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫак аслӑ пухӑвне пухӑвӑн ларӑвне малалла ертсе пыма академин членне Лука Николаев Лукьян Николай Егорович палӑртса. Чӑн ҫакӑн пек йывӑр ӗҫе хушни пӗле илтсен что-то тарласах карӑмлар. Хумхантарать. Эп чи малтанах Пирӗн академи президиумӗ хӑйӗн 2022-мӗшӗн январӗн 26-мӗшӗнче ҫырса мӗн йышӑннӑ решенипе тата Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ мана ҫак аслӑ пухӑва ертсе пыма шанса панӑшӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Хисеплӗ академиксем, эп чи малтанах сире пурне те кам май пур таран ура ҫине тӑрса пирӗн иртнӗ пирӗн иртнӗ аслӑ пухуран пирӗнтен пире пӑрахса кайнисене асӑн кӑшт кӑна шӑкӑрттӑн тӑрса асӑнма ыйтнӑ пулнӑ пулӑттӑм. Ҫак иртнӗ пухуран пуҫласа Сергеев Леонид Павлович иртнӗ ҫул илсе кайнӑ. Золотов Виталий Арсентьевич ҫирӗмремӗш ҫул мартра вилсе кайнӑ. Розов Василий Никитович вӑл июльте вилсе кайнӑ. Ефимов Курак Анатолий Петрович халь октябрьте вилсе кайнӑ. Савельев Геннадий Александрович Декабрьте лешсенчене кайрӗ. Черников Николай Тимофеевич. Вӑл та 21-мӗш ҫулта кайрӗ. Сымкин Петр Васильевич. Вӑл январьте кӑҫал кайрӗ. Федор Федор Федор. Ларсамӑр. Мана микрофон та кирлӗ мар та, чарӑп чӑрмантармасть, нагрев мар тете бар. Чи малтан справка тесен пуҫлатӑп, тӑвансем. Пӗрремӗшӗ, паянхи кун ҫӗршывра ковид чирӗ алхаснине пула пирӗн май пур таран хамӑра тата хамӑр йӗри-тавраллисене упрас тесен мӗнле те пулин маскӑсем сырма ыйтнӑ пулнӑ пулӑттӑм. Мӗншӗн тесен ҫавӑн пек вот пирӗнтен килмест. Тата социаллӑ дистанци кунта пире йывӑртарать, конечно. Ну, ҫав анчах та пурпӗрех ман ертсе пынӑ май асилтерме лекет ҫав япалана. Иккӗмӗшӗ. Академи президиумӗн 2022 ҫулхи январӗн 26-мӗшӗнче иртнӗ ларӑвӗн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫак аслӑ пухӑвӗн ӗҫ чӗлхи тесе эпир чӑваш чӗлхи пулмалла тесе йышӑннӑ. Кунсӑр пуҫне виҫҫӗмӗш справка пурне те пӗлнӗ. Пӗтӗмӗшле справкӑсем вӗсем. Кунта сасӑлама кирлӗ мар. Аслӑ пухӑвӑн ӗҫне виҫӗ сехет хушшинче туса ирттермелле пирӗн. Вунӑ сехетрен пуҫламалла та пӗр сехет тӗлнелле пирӗн хамӑра хамӑрӑн ӗҫе вӗҫлемелле. Вот пирӗн пек ҫакӑнта чӑваш, ҫавӑнта пирӗн наци библиотеки ҫавӑн пек ҫавӑн чухлӗ вӑхӑт пани пире. Ҫавӑнпа ҫавна пула вӑхӑт хӗсӗкрех пулнине кура ҫак хамӑрӑн пухӑва тӑхтавсӑрах, тӑхтавсӑр-мӗнсӗрех ирттермелле пӗлтеретӗп. Ну, камӑн та пӗлӳ тухмалли, мӗн тумалли пулсан шӑппӑн кӑна кайса тухса пулать. Тепӗр справка пурне те пӗлме хулӑрсене тӑратӑр. Кун йӗркине палӑртнӑ ыйтусене тухса калаҫас текеннисем секретариата ҫыру ярса парас пулать. Секретариата ҫыру йӗрке пултӑр тесен. Секретариат, так секретарь, секретариат кунта. Кайран сасӑлап парӑнать. Секретариат ҫанталаран ларать кайран, вырнаҫать. Унта тархасшӑн ҫак ҫыру ҫинче хӑвӑрӑн ятӑр-шывӗсене Мӗн пирки тата миҫе минутлӑх тухса калаҫассине палӑртса хӑварӑр. Шӑп йӗрке пултӑр. Пухӑва тепӗр справка. Пухӑва тухӑҫлӑн та усӑллӑн, усӑллӑн ирттерме пурне те питӗ типтерлӗ пулса ним ытлашши шарламасӑр, май пур таран шарламасӑр ларма тата хӑвӑрӑн телефонӑрсене чарма е шӑпӑр режима куҫарма ыйтнӑ пулнӑ пулӑттӑм. Тата енчен те кам регистрацирен е Волкова усӑлтарла пула регистрацие регистраци регистрацие ӗлкӗреймен тархасшӑн мӗнле те пулин те секретаря урлӑ кӑштах та хӑвӑрт ҫакӑнта ҫитнӗ и хамӑрӑн кворума тата ӳстерме регистратор мӗнле те пулин ҫавӑнта регистрациленӗ тархасшӑн. Справкӑсем пӗтрӗҫ. Юлташсем, пухӑва йӗркеллӗ ирттерес тесессӗн, паллах, ҫак, ҫак хамӑрӑн пуху ертсе пыракан органсене суйламалла пулать пирӗн. Ну, пӗр хулиган тупӑннӑ кунта. Эп ҫакӑн пек сӗннӗ пулӑпӑр ертсе пыракан органсем. Чи малтанах пӗрремӗшӗ вӑл президиум. Президиум. Иккӗмӗшӗ секретариат, и виҫҫӗмӗшӗ мандат комиссийӗ. Ман шутпа ытлашши ытла орган ытла ыттисем кун пек урӑхларах органсем кирлех мар пек туйӑнать. Вӗсем йӗркеллӗ тытса пыма пултараҫҫӗ. Кам та, кам та пулин ҫакӑнта вот ҫак виҫӗ орган пултӑр тесе килӗшет, демократиллӗ принципсене шута илсе тархасшӑн сасӑлар. Кам та пулин ҫак виҫӗ орган кирлӗ тесе тархасшӑн аллӑрсене тӑратсамӑр. Антарӑр. Кам хирӗҫ, май кам. Кам тытӑнса тӑнӑ ун пеккисем ҫук-ха. Ҫапла пулсассӑн пирӗн ҫак аслӑ пӑва ертсе пыма виҫӗ виҫӗ орган суйланать. Президиум, секретариат тата мандат комиссийӗ. Пирӗн ҫакӑнта ман шутпа мӗн кирлӗ? Ҫав органсен шутне сӳтсе явмалла. Тепӗр малтанхи президиум ларӑвӗнче сӗннӗ тӑрӑх президиума ҫитчӗ тесе ҫакӑнта хальлӗхе аслӑ пуху президиумӗ ҫитчӗ ҫынтан. Секретариат виҫӗ ҫынтан и тата мандат комиссийӗ виҫӗ ҫынтан кирлӗ тесе шутларӑмӑр. Урӑхла сӗнӳсем пур-и сирӗн? Ҫук, конечно. Кам та кам кам та кам ҫакӑнта пирӗн президиум ҫиччӗн ҫичӗ ҫынтан, секретариат виҫӗ ҫынтан и мандат комиссии виҫӗ ҫынтан суйлантӑр тесе тархасшӑн аллӑрсене тӑратӑр. Ан тӑрӑр. Хирӗҫ тӑракансем хирӗҫҫисем пур-и? Те тытӑнса тӑраканнисем ҫук. Капла пулсассӑн эпир шӑп ҫакӑн пек кашни президиум ҫиччӗнтен, секретариат виҫҫӗнтен, мандат комиссийӗ виҫҫӗнтен тесе йышӑнтӑмӑр. Президиумӑн малтанхи решенипе килӗшӳллӗн эпӗ ӑна асӑнтӑм. Ҫак органсен ертсе пыракансен списокне сӗннӗччӗ. Анчах та кунта ман шутпала ҫак ҫынсем сӗнни ҫук. Эпир сӗннисем ҫакӑн пекчӗ малтан пӑхас пачӗ. Вот. Кӑштах ҫӗнетнӗ. Президиума ҫак ҫынсене сӗннӗ пулнӑ пултӑмӑр эпир. Ерагин Евгений Евстафьевич, юнашар ларать. Зорин Юрий Алексеевич Полевой. А, Александрович, Александрович. Зорин Жюли. Кириллов Николай Кириллович, кунта, кунта. Лукьянов Николай Егорович, ну, статус праздник мана, вӑл еще. Турхан Евгений Андреевич, кунта. Тӑваттӑ пулчӗ. Так, Тарасов Иван Григорьевич Курилов. Так, килтӗк. Кузьмин Дмитрий Васильевич пур-и? Пурччӗ. Пурччӗ ҫырнӑччӗ вӑл. Пур кунта. Ҫакӑнта, да? Кам? Ҫиччӗ пулчӗ, да? А, Клементьев пурччӗ, Клементьев. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ килет тенӗччӗ. Ҫук-и вӑл кунта? Ҫук, когда килет, ҫитес пӗтӗччӗ те вӑл. Халь уклонанчах пулса тӑрать, тепӗр ҫынна сӗнес пулать. Тепӗр ҫынна пама сӗннӗ пулнӑ пултӑр эсӗ. Ну, ҫитсе тесе йышӑнтӑмӑр та иксӗрех халь мӗне килтӗр. Шантарнӑ ҫын килмӗ. Кармашӑн тата. Ефимов Лев Архип. Пӗтӗм каччӑсем пӗр хӗрленте Дмитриева Нина Ивановна манса Мӗнле терӗр? Дмитриева Нина Ивановна. Кунта-и вӑл? Кунта. А Дмитриева Нина Ивановна несене пӗр Урӑх сӗнменсен пулӑ пӗриннӗ. Усен ӗҫлекен лекет асӑр. Мӗне кунта кахаланма хӑвармаҫҫӗ Кам пултарать ҫаксене ҫитнӗ ҫын вара килӗшесси такашӑн хӑвӑрӑн мандатӑрсене, ялтӑрсене мӗне ҫӗклесе пар. Антарӑр. Вӗсем ҫӳле хӑпарса ҫакӑнта юнашар хӑвӑрӑн вырӑнӑрсене йышӑнса пар. Лӑпланмасть, пӗтӗмӗх лӑплантӑмӑр. Эсӗ ну, процедуру, процедуру ыйтӑвӗсем вӗсем ҫак ҫав вӑхӑт демократи ҫемпе пур, йывӑртарах демократипе. Пирӗн халь хамӑр йышӑнса хӑвартӑмӑр, анчах ҫавӑнпа килӗшӳллӗн секретариат ӗҫӗсем президиумсене тӑрӑх Васильева Раиса Михайловна, Долгова Елизавета Никандровна и Тимофеева Ряя Ивановна. Пуринсем пулнӑ. Тархасшӑнах ҫакӑнта мӗнле те пулин, те пӗрисем кунтах ларма пултараҫҫӗ, выртман тесен те. Кам вырнаҫать? Ыттисем унта ларма пултаратӑр, унта протокол мӗнле панӑ? Вот, виҫҫӗшӗ пур. Сасӑн тӑванӑмӑрсем хамӑра тӑратса ҫак ҫынсене вӗсен секретаря суйланнӑ тесе ҫирӗплетер. Пулчӗ. Васильева Любовь Егоровна кунта юлать. Кунта. Кириллов Анатолий Кириллович кунта ларать. И Леонтьева Елена Николаевна. Никандровна, да? Ептер Смажин Казаров. Да, Никандровна. Да? Кунта илсем. Урӑх сӗнмелли пур та пулать. Ҫак пулсассӑн тархасшӑн вӗсене Валерий ҫак виҫӗ асӑннӑ ҫын вӗсен мандат комиссине лекессине хӑвӑр аптӑратса ҫирӗплетӗр. Анда хирӗҫҫисем тытӑнса тӑнисем ҫук. Апла пулсассӑн ҫак виҫӗ ҫын асӑннӑ Васильев, Кириллов, Кириллов, Леонтьева вӗсем мандат комиссине суйланаҫҫӗ. Так, процедура япаласем. Например, ман шутпа ҫавӑн пек хисеплӗ ҫынсене ҫакӑн пек пирӗн аслӑ пухӑва ертсе пыма суйланнӑшӑн тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламларӗ. Председательствующий пулса ӗмӗрлӗхе пулма лекет кун пек ман. Ротаци кирлӗ пулать, ротаци кирлӗ. Так. Кун пирки, кун пирки пӗрремӗшне отчетпа ытларах отчетпа суйлав аслӑ пулни. Ҫавӑнпа та кунта ҫак пек те пулнӑ пулӑттӑм кун пиркине. Пӗрремӗшӗ вӑл пирӗн президиум отчечӗ. Ревизи комиссийӗн отчечӗ. Ну, президиум отчечӗ хыҫҫӑн унта тӳрех ӗнтӗ мӗне калас пулать, унта сӳтсе явас пулать. Ҫав президиум ӗҫне сӳтсе явса и тухса калаҫ пулать ҫавӑнта. Кайран ревизи комиссийӗн отчечӗ. Унта пирӗн ҫав отчетлӑ тапхӑрта академи президиумӗ Академие ҫӗнӗ академиксен йышӑннисене ҫирӗплетесси. Пирӗн тӑваттӑмӗшӗ президиумӑн полномочийӗ вӗҫленине пӗлтерсе унӑн ҫӗнӗ составне суйласси, мӗншӗн тесен виҫӗ ҫуллӑха суйлатнӑ состав тӑрӑх. Унтан ревизи комиссийӗн полномочийӗ вӗҫленине пӗлтерсе унӑн ҫӗнӗ составне суйламалла. Тепӗр ыйту вӑл академиксен ят укҫипе укҫине тӳлессипе ҫыхӑннӑ йӗркесене сӳтсе явса йышӑнмалла. Устав тӑрӑх ҫавӑн пек вӑл. Тата академикӗн ӑслӑлӑх журналне кӑларассипе ҫыхӑннӑ ыйтусем пирки. Тата тӗрлӗрен ыйтусем. Тӗрлӗрен ыйтусем. Ҫакӑн пек кун йӗркипе килӗшмелле-и, тӑванӑмӑрсем? Кам та пулин, кам та кам ҫак ҫак сӗннӗ, мӗн президент сӗннӗ кун йӗркине ҫирӗплетес те тархасшӑн хӑвӑрӑн аллӑрсене тӑратса ҫирӗплетӗр. Кам хирӗҫ пулчӗ? Кам тытӑнса тӑчӗ? Он пеккисем ҫук, апла пулсассӑн ҫак Президиумсем эп анчах сасӑлантарнӑ кун йӗркине ҫирӗплетнӗ тумалла. Пӗрремӗш кун йӗркипеле, а, регламент, регламент, темле тӑвансем, регламент сарма юхӑ. Мӗне калас пулать. Пин президиум отчечӗ пӗр мӗн чул пулма пултарать. Хисеплӗ президент. Тавлашина. Хисеплӗ президент, президиум отчетне туса пама пӗр 15 минут ыйтать. Пӗр кунсӑр пуҫне эпир мӗне малтан приступа сӳтсе янӑ тӑрӑх ӑна сӳтсе явакансене пӗр виҫҫӗн минут памалла пуль кунта. Енчен те ҫав пулин интереслӗ сӳтсе явать пулсассӑн. Да, да. Так что вот сам пек Кун пек начар, вӑйлӑлайӑх. Фонда помидор. Президент ыйтать 15 минут тухса калаҫакансене, даже комисси отчетсем тӑвакансене виҫшер минут. Е питӗ ҫав тӗрлӗ сӑмахран интереслӗ докладсем мӗнсем пулас пулсассӑн, эсӗ аслӑ пулу панипе пӗр ҫавсене тӑсса пама та пултарӑпӑр ҫав. Вӑхӑт лимитне юрать-и? Кам та пӑхать ҫак регламент килӗшес тархасшӑн хӑвӑрӑн аллӑрсене тӑратса ҫирӗплетӗр вӗсене. Хирӗҫсем пур-и? Е тытӑнса тӑнисем тытӑнса. Апла пулса ҫакӑн пек регламентпа килӗшӳ пар. Вот пӗрремӗш ыйтупа апла пулсассӑн пирӗн академин хисеплӗ президентне Герагин Евгений Евстафьевич сӑмах. Сывӑ пултӑр. Хӗл иртсе пырать. Ыран ҫӑварни пуҫланать. Ҫӑварни. Ваттисене асӑнма паян йывӑр. Пирӗн те чӑвашсем йӗрки-куркипех пурӑнатпӑр. Академи пирӗн общество тем те каланӑ. Пирӗн вӑл суйласа ҫакӑ пуҫланса 1989 ҫулта. Ӑна Вирьял кун пек Пӗрре ятне йышӑнтӑмӑр. Ун чухне Чӑваш халӑх тесе академи тесе хроникмӗш ҫулта ноябрьте. Ун чухне пӗрремӗш пухура пулнисене ман халь ятсене асӑнас килет. Гуманитари институтӗнче пулнӑччӗ эпир. Пуҫтарнӑ пӗр чухне Станьял пӳлӗмӗнче Матвеев пулнӑччӗ Георгий Борисович, Михайлов Евгений Петрович, халӗ Хусанкай Евгений Петрович, Изоркин Арсений Васильевич, Григорьев Захар Иванович Ташевский пулсаччӗ, Толстов Атнарский, таврапӗлӳҫӗ Кирдитой, Наумов Никифор Егорович Мунчапар, Ну, ҫав чухне йышӑнтӑмӑр эпир. Ну, малтан официаллӑ президента юлнӑ-ҫке. Вара 2000 ҫулта Тихонов Петр Тихонович тытсан, малтанхи вӑрман министрӗ, вӑл пурӑнать-ха, питӗ маттур, халь салам каласа пире. Вӑл регистрациленӗ патшалӑх шайӗнче официаллӑ ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ну, вӑл ӗнтӗ хыҫҫӑн тилхепене пачӗ Кокшина Иван Тимофеевич, хыҫҫӑн Тайлер Петр Пантелеймонович. Ну, 2010 ҫулта ӗнтӗ эпӗ алла тытрӑм. Ну, пуҫараканах пулса тӑрать малтанах. Вот. Вара эпир ятне те улӑштартӑмӑр. Чӑваш халӑх ӑс-хакӑлӗпе ӳнер академийӗ тесе. 2018 ҫулта пӗрремӗш августран Раҫҫей Федераци юстици министерстви пирӗн ята ҫирӗплетрӗ Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗ тесе. Вот. Академи тӗллевӗсемпе улшӑнман, ҫаплах ҫавнашкалах чӑвашла пӗлекен тӑван чӗлхене чӗр тӑван чӗлхепе шухӑшлакан ӑсчахсене пӗтӗҫтересси, наци пӗлӗвне, ӑс-хакӑлне сарасси, Хамӑр ҫинчен тӗнчене пӗлтересси тӗрӗслӗх. Пирӗн хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ питӗ шӗвек ӗҫлеме юратаҫҫӗ, ҫиелтен ҫаптарса кайма юратаҫҫӗ. Ӑслӑлӑхра та пур вӑл, ӳнерте те, уйрӑмах историк тенисем стан тупаҫҫӗ чӑваш историне. 10 000 ҫул каялла, 20 000 ҫул каялла кӑтартаҫҫӗ. Ехре упӑтисем ҫуралнӑ, а пирӗн уже чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Истори пулаҫҫӗ. Чӑнлӑхпа килӗшӳллӗ. Вот хӑвӑр ялне материал пуҫтарнӑ малтан, хӑвӑр ялне тӗплӗнрех. Ӑна вӑл юрӑна пуҫтарас килмест. Чаплах мар пек туйӑнать хамӑр ял. Тепӗр ыйту вӑл палӑртатпӑр эпир. Петя тӑван халӑх хушшинче чӑвашлӑха аталантарассине, тытса тӑрассине те пулин витӗм кӳмеллех пирӗн. Пире пултармалла. Хыҫҫӑн тепӗр япала вӑл. Эпир хамӑр те тӑван чӗлхене питӗ юрататпӑр. Тӑван культурӑна, Тӑван яла, чӑваш историйӗ тесе антӑхса каятпӑр. Анчах та пирӗн ачасем, мӑнуксем пирки те калама лайӑх Ачасем, хамӑрӑн ачасем пирӗн. Пирӗн пек юратаҫҫӗ панчӑк тӑван яла. Пирӗнпе пӗтет-и вӑл чӑвашлӑх? Паллах, вот пирӗн членсем ҫуллен тӗрӗсрех каласан хамӑр академи ҫинчен пӗлтерес тесе хамӑр хамӑр пултарулӑхпа та паллаштарас тесе нумай тухса ҫӳреҫҫӗ. Тӗрлӗ районсене, тӗрлӗ регионсене. Куратӑн та ҫитетӗп Пӑва районне. Унта та ҫавнашкалах чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ иккен. Ҫитет Пелепей районне. Пиртен кая мар чӑвашла калаҫаҫҫӗ. А кунта Шупашкар патне мӗнле ҫывӑхрах ҫакӑран чӑвашлӑх швелсе пырать. Петӗрске кайсан чӑваша пӗтерес юхӑм Шупашкартан килет. Ҫамрӑкрах чӑваш ячӗпе Шупашкарти ҫынсем тӗрлӗ тӳре-шарасем, кантурсенче ларакансем мӗн кӑна калаҫмаҫҫӗ. Вӗсем чӑваш чӗлхине те питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ иккен. Хӑй типпине чиксе пӑрнӑ-ши Чӑваш юррине те питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ, кӗввине те. Эпир пӗлтӗр ӗнтӗ патшалӑх ыйтӑвӗсемпе те калаҫнӑччӗ пӗлтӗр республика кунӗнче историпе культура вырӑнсене ҫутатассине ҫутҫанталӑк тӗпчевӗсемпе ӑна упрассипе сахал мар ӗҫленӗ. Эпир тӗрлӗ фонд патне ӗҫлетпӗр. Канашлусем, консультацисем те пулнӑ, турне, ҫавра ҫӳревсем, ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ, чӳксем, презентацисем. Кашни ял патӗнче эпир пур чӳк вырӑнсем. Тӗрӗс эпир ҫавна пӑрахӑҫлани вӑл, эпир хамӑр историне хисеплемелли, тӗшмӗшлесе пӑхни вӑл пултарать. Темӗнле паллах, йывӑрлӑхсем те тухса тӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, кӗнеке кӑларассипе патшалӑх пулӑшмасть. Ну, тӗрӗс каласан, ӑна та тахҫанах сӳтсе янӑ, палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та хамӑр та ӗҫлеме тивет. Хамӑр укҫапах кӗнеке кӑларма тивет. Хамӑр укҫапах сӑррисене краскисене илме тивет. Где таймасть. Даже асӑнмасть те. Эпир ҫынсем калаҫнӑ, ҫапах та вот пӗлтӗр акӑ акӑ Гурий Комиссарова кам пӗлмест, тесе Чӑннипе чӑваш историйӗ чӑннипе вӑл ҫырнӑ вӗт-ха. Эволюцие тиркешмех мар, анчах та ытсем ун ҫине таянса ҫырса. Аран-аран пӗлтӗр ӗнтӗ. Вилтӑпри ячӗпе. Санкт-Петербургра та пулин хӑйсен тӑван ялӗнче тума пултарчӗҫ. Халь шухӑш пур Федор Павловне те. А Сочире кӑна тепӗр Федор Павлов. Алсан ведь хамӑр патра тӑванра пулмалла. Эпӗ мӗн каласшӑн, май ҫитнӗ ӗҫлерӗмӗр, вӑй ҫитнӗ ӗҫлерӗмӗр. Никама та хурламаллисем ҫук. Мӗншӗн пурте хӑйсен ирӗкӗпе, хӑйсен вӑйӗпе килти ӗҫе пӑрахса ӗҫленӗ пек ӗҫлеҫҫӗ. Е ҫул ҫӳреме тухаҫҫӗ, кайса мероприятисем ирттереҫҫӗ. Хӑйсен вӑйӗпе, хӑйсен шухӑшӗпе. Ҫавна май эпӗ кӑштах палӑртас шухӑшшӑн пур. Халӗ декабрьте эпир ирттертӗмӗр тӑван халӑхран тухнӑ пӗрремӗш ӑсчах, таврапӗлӳҫӗ, ученый, географ Спиридон Михайлович Янтушӑн 200 ҫулне. Шел пулин те патшалӑх органӗсем пачах хутшӑнман унта, даже гуманитари те пӗлмеҫҫӗ. Ну и ирттертӗмӗр. Нумай ҫын ӗнтӗ тав турмӑр вырӑнта, обидно та юлнӑччӗ. Василий Раиса Михайловна. Сана тав пулчӗ. Тепӗр ҫавнашкалах тавпуҫӗ Клементьев Валерий Леонидович питӗ пулӑшсаччӗ вӑл. Духачевка паян. Ҫавнашкалах тав ҫырӑвӗ Игнатьева Анисия Павловна маттур ӗҫлет. Ытахальтен Геннадий Николаевич Волков ӗҫне туса пырать. Хӑй вӗсен Кашни ҫул эпир вуниккӗмӗш шкулта Геннадий Николаевич Волкова хисеплесе конференци ирттеретпӗр. Ӑна эпир куккемле ҫил-тӑманни, куккемле ҫанталӑк пулсан та кунне шӑмат кунӗ, вырсарни кунӗ чӳк уйӑхӗн 31-мӗшӗнче, 31-мӗш числора кашни ҫул ирттеретпӗр. Кӑҫалхипе тӑххӑрмӗш ҫул вуниккӗмӗш шкулта ҫак конференци иртет. Пурне те хапӑл туса йышӑнать. Алексеева Ольга Эриксоновна. Кунта ӗҫлекен вулавӑш библиотекарь. Юрать. Эпӗ Матюкова Любовь Леонидовна. Вӗсем тарават вӗсем кӗнекесем Юрать. Иванов Анатолий Федорович. Петрикова Людмила Иосифовна. Географи учителӗсен ассоциаци председателӗ. Ҫутҫанталӑк упрасси хальхи вӑхӑтра питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та хисеплӗ эколог ят парас тенӗ. Ларионов Геннадий Анатольевич, сельхозакадемии. Едранов Евгений Александрович. Новый Чуваш тесе пурте пӗлеҫҫӗ. Мыльникова Светлана Михайловна. Ӑна хисеплӗ тавра пӳлчӗ ят парас тенӗ. Эп шкулта ӗҫлетӗп, пӗрремӗш шкулта географи учителӗ. Питӗ хавас, тав сӑмахӗ калас килет президентсен. Эп хам питӗ чӑваш чӗлхине юратам, и чӑваш маншӑн вӑл чӑн-чӑн сывлӑш, вот сӑввине пӗр калас килет. Тӑван ҫӗршыв, эс маншӑн сывлӑш. Ман сансӑр шыв чӗре тапмасть, ман сансӑр, сансӑр сывламасть ӳпке те. Ман сансӑр ҫамрӑк чун ҫунмасть. Тӳсейӗп ҫӑкӑрсӑр, эп шывсӑр. Пӗр чун пур, пур янратӑр чан та чан. Анчах та сывлӑшсӑр, ҫӗршывсӑр Эп пурӑнаймӑп пӗр минут. Питӗ маттур таврапӗлӳҫӗпе ӗҫленӗ. Кӑҫал вӑл ҫул ҫӳресене лайӑх ценнӗччӗ. Альбина Васильевна Журавлева. Сана тӑван енне юратнӑшӑн ставӑп. Кунта килет. Медаль ячӗ за успехи в изучении родного края. Спиридон Януш ячӗ. Питӗ пысӑк тав. Ман пӗчӗк ӗҫе ҫакӑн пек пысӑк хак панӑшӑн. Мана манпа хутшӑнса, мана хавхалантарса пыракансене, уйрӑмах Римма Семеновнӑна питӗ пысӑк тав. Хамӑр тӑван республикӑшӑн ҫулне пӑхмасӑр, миҫе ҫулхине пӑхмасӑр харсӑрланса, паттӑрланса тата ытларах ӗҫлӗ, сывлӑх пултӑр. Маттур ҫынсем ырри канми ӗҫлеҫҫӗ, тӗрӗс каласан. Вӗсем килте те ҫашкал вот пӗр халиччен словарь тӑвать вӑл. Тӗлӗнсе каймалла. Ун медаль ячӗ ҫавнашкалах. За неустанные бескорыстные исследования Гурий комиссар Бандера ячӗллӗ медаль. Плотников Николай Алексеевич. Калӑр, калӑр. Укҫа тӳлесен чӑваш халӑх сайчӗ тытса паранӑ хӑй тӳлесе журналистсене вӗсене Сӑмахтиха каланӑ чухне те мӗн калас килнӗ чи кирли те вӑл ӗҫлесси. Ӗҫлесессӗн темӗн те тума пулать. Унашкал пысӑк ӗҫе те калӑпӑр нейронлӑ алгоритмпа чӑвашларан вырӑсла, вырӑсларан чӑвашла тата ытти чӗлхесене куҫарма май туса пама пулать. Ку ӗҫ пирӗн виҫӗ ҫул тӑсӑлчӗ. Яланта тӑваттӑн-пилӗкӗн ӗҫлерӗмӗр. Укҫи укҫине хамӑрӑн уйӑрмалла пулчӗ ӗнтӗ. Патшалӑха ҫак ӗҫе темле тутарас тесессӗн те, шел пулин те, патшалӑх ҫыннисем ҫак ӗҫе кӳленесшӗн пулмарӗҫ. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн нумай кирлӗ ӗнтӗ. Эпир чӑваш халӑхӗ питӗ ӗҫчен халӑх, ҫавӑнпа та ҫак патшалӑх ҫыннисем тумасассӑн та эпир хамӑр хуть те мӗнле ӗҫе тума пултаратпӑр. Ҫавӑнпа эпир чӑвашсем мӑртпа уйрӑлса тӑратпӑр та. Питӗ маттур тавра ҫак кӗнеке кӑларать. Каҫал районӗнчен Анатолий Герасимович Агафонов. Академи коллегине хутшӑнаканпа Ҫыравҫӑсене, шыравҫӑсене тата хастартарах хутшӑнма пуҫларӑм тесе каласшӑн. Эсир хӑвӑр кӑмӑлӑрпа, хӑвӑрӑн сӑмахӑрпа, хӑвӑрӑн ӗҫӗрпе пирӗн пек ватӑ ҫынсене хисеплесе йыхра тунӑшӑн малашне те маттур ӗҫлес килет. Чӑвашсем пулнӑ, пур, пулаҫҫӗ. Ура! Хисеплӗ ҫак. Пирӗн умӗнхи академи президенчӗ пулнӑскер вӑл. Ӑна орден парас тенӗ за заслуги медицине и здравоохранения. Иванов Леонид Николаевич. Хам университетра ӗҫленӗ май ҫамрӑксемпе ялан тӗл пулса ирттеретӗп. Университетра ҫамрӑксем питӗ ӑслӑлӑхпа интересленсе тӑраҫҫӗ. Ҫак хам ҫак академиче тӑнӑ май, хам академи ҫинчен пӗрмай ӗҫе каласа кӑтартсам, наукӑна Чӑваш ҫӗршывӗнче аталантарма тӑрӑшакан университет пур, академи пур и ҫамрӑк ученӑйсем пур. Ҫамрӑк ученӑйсене хамӑр ӑс-хакӑлӑпа Юнер академине пӗлсе тӑма, ҫыхӑнса ӗҫлеме чӗнсе каласа тӑвас килет ман. Хастарлӑ, хытутӑмлӑ пурӑн, ҫӗршывӑн хастар ачисем вут-кайӑкӑн вӗҫӗр ан юлӑр, ан юлӑр ку ҫул тӗнче. Вӑл нумай ӗҫлет те ҫутҫанталӑкшӑн та, наукӑшӑн та. Ял хуҫалӑх академине 21 ҫул ертсе пычӗ. Кириллов Николай Кирилловича орденом за службу народу в честь, потом в честь Аркадия Павловича Хисеплӗ президент, хисеплӗ академиксем, эпир мӗн те калас, ӗҫленӗ чухне вӑйпарта ӗҫлемелле, нихӑҫан та мӗнле калас, айккинелле пӑхса тӑмалла мар. Темӗнле кунта каларӗҫ-ха ӗнтӗ, ӗҫе вӑхӑтра туни, вӑхӑтра мӗнле калас, халӑх патне ҫитерни унран хакли ҫук. Темӗнле шутласассӑн та наука ӗҫӗнче тунӑ япалана мӗнле калас, папка айне хурса нумай ҫулсем вырттарсассӑн кайран кирлех те пулмасӑр пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗнтӗ академинче халь кунта вот виҫӗ виҫҫӗн эпир икӗ ача килнӗччӗ кунта Кривӑн мӗнле тухса илеймӗр. Ҫавӑнпа ӗҫленӗ чухне ҫамрӑксемпе ҫамрӑксене вӗрентме тӑрӑшмалла. Тата ҫак пирӗн ял хуҫалӑх аграри университетӗнче халь ҫавӑнта вот виҫӗ ҫул хушшинче икӗ наука докторӗ диссертаци хӳтӗлерӗҫ. 12 ҫын наука кандидачӗ пулса тӑчӗҫ. Вӗсен ҫак ертсе пыракансем как раз Ларионовпа Семенов Питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Эсир кунта чылайӑшӗ пӗлетӗр ӗнтӗ, наука докторӗ хатӗрлеме ҫӑмӑлах мар вӑл. Анчах та тӑрӑшса ӗҫлесессӗн тата тупмалла темӗнле пулсассӑн та ҫак ӗҫ паян-ыран ял хуҫалӑх производствинче кирлӗ пулма пултарать тесе. Вара халь эсир илтрӗр ӗнтӗ, вот сыр тӑваҫҫӗ халь нумай мӗнсенче, килти хуҫалӑхран пуҫласа фермерсем, предприятисем. Ҫав енӗпе те пирӗн вот Ларионов питӗ тӑрӑшса ӗҫлет, темиҫе тӗрлӗ сыр хатӗрлесе. конкурссене тӑратса ҫавӑн пек вара ҫынсем патне предприятисене малтан кайран ҫынсем патне ҫитереҫҫӗ. Ҫавӑншӑн хам питӗ савӑнатӑп, темӗнле пулсассӑн та ҫамрӑк ученӑйсем пирӗн пата килсессӗн эпир уншӑн пӑшӑрханмастпӑр ӗнтӗ, савӑнатпӑр, анчах малашне те ҫавӑн пек пулса пытӑр, пурте сывлӑхлӑ, ырлӑхлӑ, телейлӗ пулӑр. Тавтапуҫ. Спорт ветеранӗсен канашӗн председателӗ Чикаго Бойков, Шоркин Василий Сергеевич. Заслужение национальному спорту орденпа. Вӑл ӑмӑртура пулать те каста. Пурне те тавтапуҫ. Чипер. Эсӗ мана калӑр, хӑш-пӗр пур начартарах пулма пултарать. Е ытларах, е кӑкӑр Мӗнле калаҫса татӑлатпӑр? Темле мандат комисси кайман ӗнтӗ вӑл. Ревизи комисси отчетне итлетпӗр терӗ. Е кайран мӗнӗ? Е халь сутса яватпӑр тапла, е Чӑваш наци академи малалла мӗнле лайӑх ӗҫлесе каясси пирки хӑйсен ӳсем мӗнсем пирки чарӑнтӑр. Мӗнле тӑватпӑр сирӗн? Ревизи комиссийӗн. Тарасӑн ревизи комиссийӗн отчетне туса параканни Она пле, не Ну, ревизи комиссии отчет. Ревизи комиссии кашни кварталта пухӑнса лару-тӑрӑва тишкернӗ. Академи президиумӗ ларусене уйӑхра пӗрре ирттернӗ. Юлашки лару 2022 ҫулхи февралӗн 17-мӗшӗнче иртнӗ. Пухусене, ларусене, мероприятисене йыхравлассине президент Ерагин Евгений Евстафьевич хӑй йӗркелесе пынӑ. Академи пӗлтӗрхи пухӑвӗ Мартӑн виҫҫӗмӗшӗнче шӑматкун пулнӑ. Унта 69 ҫын регистрациленнӗ. Ят укҫине вӗсем пурӗ вунтӑватӑ тӑватҫӗр тенкӗ тӳленӗ. Ку пуҫтарӑннӑ суммӑна ҫапла тӑкакланӑ. Грамотӑсем, дипломсем 900 тенкӗ. Хамӑр календарьсене кӑларма 500-шер экземпляр 900 тенкӗ. Значоксем, медальсем кӑларма 4200 тенкӗ. Спиридон Янтуш ӑсчахӑн 200 ҫулхине палӑртма 2200 тенкӗ. Кунта ҫут ҫырӑвсемпе пухӑвӗсем ирттернӗ, ытти енпе шӑнкӑравлама тӑкакланнине, ҫул укҫине, тӗрлӗ штрафсем тӳленине тата ыттине шута илмен. Ку илменни. Комисси ҫитменлӗхе те палӑртнӑ. Академи черетлӗ кӑларӑмне ӑслӑлӑх журналне пуху тӗлне хатӗрлесе ҫитереймен. Ку ҫакӑн. Ну, редкомиссия председатель членӗ эпӗ. Ну, членӗсем Иверсков и Восток. Хисеплӗ коллегсем, мӗнле те пулин сӗнмелли хушмалли ыйтмалли пур ревизи комиссин председателӗнчен. Ҫук, ҫук, апла пулсассӑн. Кам та кам ҫакӑнта ревизи комиссийӗ ревизи комиссийӗ ӗҫӗ-хӗлӗ, унӑн председателӗ тунӑ отчета ҫирӗплетесси тархасшӑн хӑвӑрӑн аллӑрсене ҫӗклӗр. Хирӗҫ тӑнисем, апла эпир аслӑ пуху ячӗпе пирӗн ревизи комиссийӗ отчетне ҫирӗплетнӗ тесе йышӑнтӑмӑр. У нас секретаря бар, секретаря, секретаря, хутта та киле. Так, пирӗн унтан мандат комиссии хатӗр илер. Давай, Мандат комиссийӗн отчетне итлӗпӗр. Эпӗ мӗн каласшӑн, мандат комиссийӗ питӗ лайӑх ӗҫлерӗ паян. Эп кӗтменччӗ, ҫак залра паян 110 ҫын пуҫтарӑнчӗ. 110 ҫын. Вӗсене пурне те шута илнӗ. Ҫак пухӑннӑ ҫынсем темле йышӑну та тума пултараҫҫӗ. Вӗсен ирӗк пур. Ҫавна калаҫҫӗ. Тен, академи питӗ йышлӑ. Пӗтӗмпе те 217 ҫын шутланса тӑрать халь хут ҫинчен те. 217 ҫын 165-шӗ республикӑра пурӑнаҫҫӗ, тепӗр 52-шӗ регионсенче, регионсенче 21 регионта пирӗн академиксем шухӑшласа пӑхӑр-ха, 21 регион. Болгаринче пӗр академик, Молдавинче, Турцинче тата Японинче пӗрер академиксем. Вот мӗнле пирӗн пуян йышлӑ академик. Паян килсе ҫитрӗҫ тен Пушкӑртстанра, Тутарстанра, вот вӗсем Иван Григорьевич кунта ларать. Тата виҫшер ҫын, тӑватшар ҫын килчӗҫ вӗсем виҫӗ регионтан. Ҫавӑнпа вӗсене тав тӑвас килет. Хамӑр мандат комиссине. А? Ҫӗпӗртен. Чӗмпӗртен каларӑм. Чӗмпӗртен. Чӗмпӗртен виҫҫӗн. Ну, пӗрер хушса ларӑп. Ҫавӑнпа та мандат комиссийӗн чи кӗске докладӗ ҫак ӗнтӗ вӑл. Урӑх тек каламасть сире, тытса тӑмасть хамӑр. Мӗн калать тесен пӗри Хисеплӗ, хисеплӗ академиксем, эсӗр пирӗн мандат комиссийӗн кӗске кӑна докладне итлерӗр. Мӗнле те пулин сӗнӳ хушмалли е вӑрҫмалли, ятлаҫмалли пур-и унта сирӗн? Ҫук. Ҫук. Кам та кам ҫак мандат комиссийӗн кӗске докладне ҫирӗплетес тет, йышӑнас тет, ырлас тет, тархасшӑн хӑвӑрӑн аллӑрсене ҫӗклесе сасӑлама ыйтатӑп. Тавтапуҫ. Хисеп турта. Хисеплӗ академиксем, пирӗн ҫитес ҫитес ыйту президиум иртнӗ вӑхӑтра академисене комисси йышӑнать, анчах та ман шутпала хальлӗхе ӑна пӗр тӑхтата тӑрар пуль, мӗншӗн тесессӗн ҫав регламента давай пӗҫемпе калаҫса татӑлатпӑр. Пирӗн Президиум отчетне, ревизи комисси отчетне, мандат комиссине отчетне сӳтсе явса тата кунсӑр пуҫне чӑваш, пирӗн Чӑваш наци академийӗн ӗҫне хакласа, тиркесе, мӗнлерех тата лайӑхрах ӗҫлемеллине сӗнсе тухса калаҫакансене сӑмах парасшӑн. Чи малтанах сӑмах парасшӑн Ефимов Лев Архиповича. Вӑл мӗншӗн тесессӗн ун влаҫ пур, вӑл Чӑваш наци конгресс президиумӗн членне пула тархасшӑн. Вӑл, вӑл истори наукисен докторӗ, ҫав тери ӑслӑ ҫын. Ырӑ кун пултӑр, юлташсем, академиксем. Кӗске ӗнтӗ пирӗн академин ӗҫӗ-хӗлӗ ҫулталӑк хушшинче. Мӗн ӗҫлени ҫинчен пирӗн президент каласа пачӗ. Эп ун ҫумне хутшӑнасшӑн. Ун ҫумӗ вице-президенчӗ пулнӑ май нумай мӗн калас килет. Пирӗн ӗҫ вӑл чӑн та курӑнман ӗҫ пуль хӑшне-пӗрне начальниксене, чиновниксене. Эпир шалупа, укҫа-тенкӗпе туса пымастпӑр ҫакна. Хамӑр мехелпе, хамӑр укҫа-тенкӗпе туса пыратпӑр, мӗн май килнӗ таран. Эпир ӗнтӗ Иванов профессорпа иксӗмӗр вице-президент пулнӑ май мана яваплӑха ҫавнашкал лашине кӳлнӗ ирттермешкӗн наука конференцисем ирттермешкӗн ҫавӑн пекех эпӗ яваплӑ пулнӑ пултаратчӗ паян ӗнтӗ пирӗн академикӗн академин хӑйӗн органӗ пичет органӗ пур пур вӑл Вестник Чувашской национальной академии наук и искусств. Конференцисем ирттерес пулсан мӗн палӑртнисене эпир ирттерме тӑрӑшнӑ. Уйрӑмах 21 ҫулхи паллӑ событисенчен ман асӑнас килет. Ҫаппан вӑрҫи пулнӑранпа 100 ҫул иртнине питӗ шавлӑ ирттертӗмӗр. Малтанах палӑртнӑ чух хӑрарӑмӑр та тумалла-и конференцине, тумалла мар-и, мӗн пӗлсессӗн питӗ резонансный событисем пулнӑ-ҫке вӑл 21 ҫулта. Анчах та академиксем тӑрӑшнипе тавра сӗтел пуҫтарса питӗ пысӑк тавра сӗтел ирттертӗмӗр. Ҫавӑн пекех ҫак материалсене эпир хамӑр журналта халӑх патне илсе ҫитертӗмӗр. Журнал ӗҫӗ-хӗлӗ пирки калас пулсан паян кунта калаҫ ӗнтӗ, паллах, ҫӑмӑл мар, ҫӑмӑл мар. Пирӗн патшалӑх енчен ытти регионсенче илес пулсан, Тутарстанра илес пулсан, вӗсен патшалӑх шайӗнче йӗркеленсе пырать ҫак ӗҫ, пирӗнашкал мар, общественнӑй организаци мар. Вот ҫав шая ҫитмешкӗн, паллах, пирӗн вӑй пур, наука вӑйӗ. Йыш та пур. Вот халь паян эпир ӗнтӗ ҫирӗпленетпӗр ҫӗнӗ академиксене. Ҫак, паллах, ватӑраххисем уйрӑлса пыраҫ академи ҫинчен. Ҫамрӑккисем шая ҫитме, конечно, йывӑр пулсассӑн та талпӑнаҫҫӗ, кӗреҫҫӗ. Пирӗн паян академи йышне пӗр Евгений Евстафьевич. Евгений Евстафьевич, академи ӗҫне паян илетпӗр ҫӗнӗ ҫилешсене. Вот, ҫавӑнпа та эпир президиумра пӑхса тухнӑ, мӗнле маттур ҫынсем, вӗсем ҫӗнӗ ҫынсем ҫӗнӗ варкӑш памалла академине. Ҫавӑнпа та ҫак паян ҫирӗплетекен академиксене каласшӑн, тачӑрах ӗҫлесе пымашкӑн академипе кунта укҫа памаҫҫӗ. Академине ҫавна манса кайрӑм. Хусанӑр академик ятне тивӗҫлӗ шайра Чӑваш наци академийӗ унӑн чапӗ, сумӗ татах та малла кайтӑр тесе шанас килет, эсир ҫирӗплетсе паратӑр. Ну, ӗҫӗ-хӗлӗ малашни Плансем чылай. Мӗншӗн тесессӗн пӗрремӗш пӗрремӗшӗнче вӑл Раҫҫей Президенчӗ те каларӗ кӑҫалхи ҫул мӗнпе паллӑ вӑл палӑртмалла пирӗн. А пирӗн чӑваш пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев ҫак 22-мӗш ҫула год выдающихся земляков чаплӑ ҫынсен ячӗпе. Ҫавӑнпа та ҫак ҫула палӑртас тесе Пирӗн академи президиумӗ ӗҫсем туса пырать. Ҫавӑн пекех пирӗн районсенчи филиал, филиалсем пур халь Каждый районтах мӗн те пулин палӑртнӑ тумашкӑн. Сӑмахран, Аликовра пир ӗҫлетпӗр академи ӗҫлекенсен 100 выдающихся земляков аликовцев. Кунта ӗнтӗ Элӗк ачи президиумӗ те хутшӑнать. Ҫак ҫулталӑк вӗҫӗнче эпир кӗнеке кӑларасшӑн. Ҫӗр, чаплӑ, мӗнле каламалла, Элӗк ҫыннисем. Ну, педагогика университетӗнче илес пулсан, эп унта ӗҫленӗ май тоже ҫавӑн пек йышӑнтӑмӑр. Унта ӗнтӗ грант майӗпе 100 выдающихся. воспитанников Чувашского педагогического университета. Ҫак ӗҫе те студентсемпе туса пыратпӑр. Ну, ҫак ӗҫ, мӗнле каламалла, ун результачӗ тейӗпӗр ӗнтӗ, палӑртӑпӑр вӗҫӗнче, ҫулталӑк вӗҫӗнче. Сире пурсӑра та ҫак наука ӗҫӗнче 22-мӗш ҫулта вӑйлӑрах ӗҫлемешкӗн татах та ырлӑх-сывлӑх пултӑр, телей пултӑр, сывлӑх пултӑр. Ырӑ сывлӑх. Тавтапуҫ сире. Халь сӑмах паратпӑр эпир Алькина Римма Семеновна Волкова Чӑваш наци академийӗн президиумӗн членӗ. Тархасшӑн. Ырӑ кун, юлташсем. Пирӗн академи пайташӗсен виҫӗ тӗп направленипе ӗҫлесен вырӑнлӑ пулмаллине палӑртса хӑварасшӑн эпӗ. Вӗсенчен пӗри наука енчен ҫирӗплетсе кӗнекесемпе статьясем хатӗрлесси. Паллах, пурте пӗлетпӗр, вырӑнта пуҫтарса йӗркеленӗ материалсемсӗр пуҫне архиври документсемпе питӗ тимлӗ ӗҫлеме тивет, кирлӗ кӗнекесем, пирӗн кӗнекесем пурнӑҫ пурччӑр тесессӗн. Ҫавӑнпа аякри патшалӑх архивӗсемпе тачӑ ҫыхӑну тытатӑп. Вӗсен хушшинче Шупашкарсӑр пуҫне Хусан, Мускав, Питӗр, Чулхула, Новосибирск, Йошкар-Ола хулисенчен ҫырулӑх памятникӗсене алла илме тӳр килнӗ. Иккӗмӗш самант. Халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тӑвасси. Юлашки виҫӗ-тӑватӑ ҫул хушшинче Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнатӑп ӗнтӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар тӑрӑхӗнче калӑплӑ ӗҫсем пурнӑҫлама пултартӑмӑр. Вӗсенчен пӗри хулари музей комплексӗнче пуян, халь вӑхӑтри меслетсемпе усӑ курнӑ вырӑсла ӗнтӗ ультрасовременная экспозици теҫҫӗ пирӗн. Уҫрӑмӑр ҫак экспозицине. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 12 ҫула яхӑн тӑрмашма тиврӗ. 13 спутников жизни Новочебоксарска ятпа уҫрӑмӑр ҫӗнӗ пысӑк зала. Тата археологи археологсем палӑртнӑ 16-мӗш ӗмӗрте никӗсленнӗ 1965 ҫулта аркатнӑ авалхи Янташево чӑвашла ӑна Шоркасси теҫҫӗ, ялӗнче, ялӗ вырӑнӗнче палӑк вырнаҫтартӑмӑр. Ку енӗпе Шоркассинче ҫуралса ӳснӗ Леонид Александров нумай тӑрӑшрӗ. 2021 ҫулта вара архитектура памятникне ҫӑлса хӑвартӑмӑр. Эксперт комиссийӗ валли документсене тӗплӗн хатӗрлерӗмӗр. Республикӑри культура министерстви ҫӗртме уйӑхӗнче хӑйӗн приказӗпе икӗ хутлӑ кирпӗчрен декорпа 1887 ҫулта хӑпартнӑ объекта шута илчӗ. Ку ҫурт Шордан тӑрӑхӗнчи Аркасси ялӗнче вырнаҫнӑ. Палӑртса хӑварасшӑн, Ҫӗнӗ Шупашкарӑн нумай этажлӑ ҫурчӗсемпе юнашар Кӑкшӑм шывӗ юхса иртет. Ҫыран тепӗренче вара Чӑваш Енӗн маттур ҫыннисен тӑван кӗтесӗ. Вӗсенчен пӗри Николай Неверов. Республикӑри таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхне, наци музейне йӗркеленӗ маттур ҫын тата унӑн шӑллӗ Константин Неверов генерал. Вӗсен амӑшӗ Екатерина Егоровна Аташсенче ҫак илемлӗ ялта ҫуралнӑ. Асӑннӑ архитектура объекчӗ Екатерина Неверован ашшӗ ӗҫлӗхлӗ ҫын ӗнтӗ вӑл пулнӑ, Егор Николаев лартнӑ ҫурт ку вӑл. Чи пысӑк самант виҫҫӗмӗш актуаллӑ пирӗншӗн вӑл Эп шутлатӑп, ҫул ҫӳревсем. Калас пулать, ҫул ҫӳревсем, экспедицисем вӗсем. Тӗпчевсем пирӗншӗн тӗпчев ӗҫӗнче питӗ пысӑк самант, ҫӑлкуҫ, уҫӑ ҫӗнӗ сывлӑш. Енӗшпе Ҫавал Сӑр тӑрӑхӗнче, Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ Чӑваш Енӗн темиҫе районне ҫитрӗмӗр. Ушкӑнсемпе чылай ҫӗрте пултӑмӑр юлашки ҫулсенче. Унти тӗрлӗ пулӑмсемпе паллашрӑмӑр, ҫак пулӑмсене карандаш ҫине илтӗмӗр. Пинте каҫарӑр, 2021 ҫулта ҫу, ҫӗртме, утӑ, ҫурла, авӑн уйӑхӗсенче 24 вырӑна ҫитнӗ. Вӗсен шутӗнче Акулево, хӑраманнисем январь уйӑхӗнче ҫитрӗмӗр районта, Бичурино, Октябрьский, Баруса тата тата ыттисем те. Енӗш тӑрӑхӗнчи пайташсем, академи пайташӗсем Альбина Васильевна Журавлева, Марина Петровна Вишневская, Елена Михайловна Илягонова, Алевтина Фридриховна Трепова, Любовь Павловна Доброва вӗсем хастар ӗҫлеҫҫӗ. Вырӑнти ял пуҫлӑхӗсене те пуриншӗн те кирлӗ ӗҫе хутшӑнтарма пултарчӗҫ вӗсем. Тӗрлӗ событисемпе событисене пурнӑҫа тӗплӗн йӗрлесе пухнӑ материалсене, сведенисене вӗсем таврари халӑх патне ҫеҫ мар, ку енне ҫитсе ҫитнӗ ушкӑнсем патне те ҫитереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Марина Петровна хӑй хатӗрленӗ астӑвӑм сукмакӗ тӗпчев ӗҫӗпе Октябрьски салинче вырӑнти ирттернӗ каҫарӑр наука практика конференцийӗнче паллаштарчӗ пире. Ку тишкерӗве пурнӑҫлас тесе вырӑнти шкул ачисем те, Шупашкарти студентсем те вӑрҫӑ хыҫҫӑн сыхланса юлнӑ Покровски тата Иштерекпе Карапаш ҫывӑхӗнчи Хусан обхочӗ оборона линийӗ ҫинче нумай ӗҫленӗ. Вӗренмелли, пӗлӳ пухмалли экспедицисенче чылай. Ку ӗҫе академи пайташӗсем активлӑ хутшӑнни савӑнтарать. Кӑҫал ӗнтӗ пирӗн халь 2022 ҫул ку ҫулта тепӗр виҫӗ районти паллӑ пӗлтерӗшлӗ вырӑнсене академи пайташӗсене ҫитересшӗн. Тавтапуҫ. Анчах регламент пирки асилтернисем мӗне хитре ӗҫлет тенӗ Президиум членӗсем кам та камӑн тухса калаҫмалли пур, кам калаҫас килет? Вон, пурӑнта тархасшӑн, тархасшӑн. Ку ҫав тӗле ку ҫынна пӗлмен ҫын ҫук пулмалла. Господин Паянхи кун эпир хаклатпӑр хамӑр пухӑва, хамӑр академиксене. Малтан пуҫличчен ырӑ каласшӑн мар, шутпа академи лайӑхах ӗҫленӗ теҫҫӗ. Пухӑнтӑмӑр, пухӑнсан ӗҫлетпӗр. Пухӑнмасан никам та, ӗҫлемесен никам та кунта килмест. Ку пин хак. Кунта эп мӗн каласшӑн? Хӑвӑрт калап. Эп пӗртак пӗчӗк тӗпчев ӗҫӗ турӑм. Ыйту парам. Сан кам пулас килет? Йывӑҫпа танлаштарсан. Пӗри калать юман. Тепри калать хурӑн. Тепри калать ҫӑка. Ну, мана пӗчӗк сӑвӑ пирки ҫырнӑ. Чӑваш ялӗ йӑмрасӑр пулмасть. Пур ялта йӑмра, пур ялта чӑваш. Йӑмра чӑвашта та, йӑмра чӑвашсӑр пурӑнмасть. Ялти йӑмра ҫӳллӗ, сарлака, мӑнаҫлӑ. Ялти чӑваш ӗҫлӗ, хӑюллӑ, яштака. Анчах та хулара пур йӑмра. Пӗр йӑмра та ҫук вара. Шупашкарта та ҫук йӑмра. Чӑвашӗ пур-ши хулара? Паллах, хулара пур йӑмра. Чӑвашӗ те пур тӗп хулара. Анчах та хулара асӑрхамаҫҫӗ йӑмрана. Мухтматпӑр шурӑ йывӑҫа, хурӑна, чыслатпӑр патмар йывӑҫа, юмана, саватпӑр ҫемҫе йывӑҫа, ҫӑкана. Анчах та манса кайнӑ хамӑр йӑмрана. Ку тӗрӗс мар. Йӑмрана та мухтар, чыслар, савар. Тин малтан пуҫламалла эпир каласшӑн. Малтан тен йӑмрана тытмалла, мухтамалла. Кайран хамӑр философине куҫмалла. Эп халь философи пирки пӗчӗк мар ӗҫ ҫыртӑм. Пӑхӑр-ха, чӑвашӑн мӗнле философи? Кашни хӑй патша. Кашни чӑваш хӗрарӑм тумӗнче пулнӑ пӗр пӑт кӗмӗл. Анчах та пӗр-пӗрне ҫаратса мар, сутуҫӑсем туса ӗҫлесе. Апла пулсан ҫав философине те пӗр манса кайнӑ. Тен, ун ҫинчен те шутламалла. Ку предислови пуҫламӑш. Пӗтеретӗп. Каҫарман, кунта каларӗ Лев Архипович, мӗн тесе, Элӗк районӗнче чыслӑ ҫынсем, ҫӗрпек, 100 ҫын терӗ. Эпир те пуҫтарӑмӑр хамӑр академиксене. Ертсе пытӑмӑр ҫакӑн пек. Философия жизни выдающихся людей Чувашской академии наук и искусств. 100 ҫынна та ҫитерме пултаратпӑр. Эстафета камӑн тӑвас килет паратӑп, тепӗр тепӗр ӑслӑ ҫыннине. Тавӑрмалла. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пӗрле ӗҫленчӗ килет. А то придавать те калаҫ, о, ун ҫинчен калаҫ. Тепре тытӑр та тепӗр пӗр ҫынна кӗртӗр. Тепре тытӑр та тата тепре кӗртӗр. А то мӗншӗн Лев Архипович кунӗнчен ӗҫлемелле журналпа Вестник Академии. Мӗншӗн эпир? Хамӑра пусту тетпӗр вӗт-ха. Сенте ҫитмест пулсан калӑр, ҫитмест тесе. Анчах та айтӑр пӗр-пӗрне кӳрентерместпӗр, пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр. Вот эп ҫав пирки каласшӑн. Кӑна хальлӗхе хуҫасем валли кӑна куна, эп кӑна министрсем валли мӗне парасшӑн, планине парасшӑн, тенисемне те вӗсем ҫирӗппе аслӑхӑҫ те вӑл сире президента парар-ха пӗр миллион укҫа академине аталантарма тесе каланӑччӗ тесе. Ҫавӑнпа каланӑ. Тавта пуҫ сире. Тавта пуҫ. Тавтапуҫ Черет ҫитет. Мӗне? Пирӗн президиум, президиум тесем калаҫмаллисем пур-и? Сейчас президиум член мар, тӑхтар сейчас сӑмах парам. Так, калаҫакансем ҫук. Апла пулсан, атя ҫавӑн черет, черет тӑватпӑр. Кунта черет пур. Мӗншӗн тесен ҫакӑнта пирӗн маларах давай ҫакӑнта пирӗн Чӑваш Республикин тулашӗнчи академин представителӗсем сӑмах паратпӑр. Чи малтанах кунта пирӗн чи айккинчи ман шутпала Пушкӑртстан. Тӗрӗс. Вот. Тархасшӑн Пушкӑртстан, Пушкӑртстан академийӗн пӗрлешӗвӗн представителӗ. Вӑл Чӑваш халӑх, Чӑваш, Чӑваш халӑхӗн Чӑваш наци академийӗн членӗ. Пире Пушкӑртстанран килнӗ виҫӗ ҫын паян. Пире питӗ кӑмӑллӑ ҫак чаплӑ ҫуртра сирӗнпе пӗрле пулма. Сирӗн пек авторитетлӑ, тӑван халӑха юратса тӑракан, чыслакан, чунне парса ӗҫлекен ҫынсемпе пӗрле пулни питӗ пысӑк чыс. Вӑл нихҫан манӑҫми пулӑм, асра юлакан пулӑм пулать пирӗншӗн. Тав сире ҫӗнӗ пухӑнма пултарнӑшӑн, пире чӗннӗшӗн. Халӗ пирӗн Пушкӑртстанра филиал ӗҫлет академи. Унта 32 академик. Вӗсенчен нумайӑшӗ наука докторӗсем, наука кандидачӗсем. Чаплӑ хисеплӗ ятсем илнӗ ҫынсем чылай пурччӗ. Тӗслӗхрен, Пушкӑртстан халӑх артисчӗ пурччӗ. Темиҫе ҫул каярах вилсе кайрӗ Осипов Николай Иванович. Вӑл Питӗ чаплӑ тӗнче, тӗнчипе паллӑ Гаскаров ансамблӗнче ташласа чапа тухнӑ ҫын, чӑваш. Пушкӑртстан ансамблӗпе ӗҫленӗ ҫын. Вот ҫав пек чӑвашсем пур пирӗн тупӑнаҫҫӗ. Вот халӗ, халӗ пирӗн ҫак академиксем сахалтан вӑтамран 10 ытла кӗнеке кӑларнӑ. Пур 30 ытла кӗнеке кӑларнисем те пур. А паян сӑмах ман эп хамӑн сӑмаха перекетлесе кӗскерех каласшӑн. Ман хамӑн юлташа сӑмах парасшӑн малалла калама. Вӑл 30 ытла кӗнеке кӑларнӑ. Вот унӑн тӗпчевсем тӗлӗнмелле, питӗ тӗлӗнмелле. Эпир хамӑр чӑваш историйӗ халь анчах пӗле пуҫларӑмӑр теме пулать. Ҫав, ҫав кӗнекесене вуланӑ хыҫҫӑн. Эпир хальччен 100 ҫул тӗпченӗ, комиссарран аса илчӗҫ. Чӑн та вӑл Пушкӑртстанра пуҫланӑ ҫав Пушкӑртстанри чӑвашсен тавра пӗлӳ ӗҫне пуҫарса янӑ Пушкӑртстанра. Тепӗр ҫул 140 ҫул пулать ӑна. Пирӗн ӑна, паллах, мӗнле-тӗр чыслама, чысласа уяв ирттермелле пуль, пӗрле тӑрӑшса. Пирӗн академиксемех таврапӗлӳҫӗсем унӑн вилтӑприне Евгений Вячеславович аса илчӗ паян. Унӑн вӑл завещани хӑварнӑ, пил хӑварнӑ. Унӑн вилтӑприне тӑван ялне куҫарма ыйтса эпир ҫав ҫав ыйтупа ӗҫлетпӗр, сире пулӑшу ыйтатпӑр. Морально унта укҫа-тенкӗ мар, именно ӑнланни ҫын Комиссаров ыйтнине пурнӑҫа кӗртесси пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Вот вӑл Пушкӑртстанра Уфара 13 ҫул ӗҫлесе пурӑннӑ. Пӗр кун та ӗҫсӗр ларман, кашни кун чӑваш халӑхӗсенче ҫунса пурӑннӑ, тем чухлӗ ырӑ ӗҫ тунӑ. Эпир унтан паянхи кун та тӗслӗх илетпӗр. Вот вӑл ҫав чӑваш халӑх историне кӗнеке пуҫласа кӑларнӑ. Вот вӑл ҫав ҫав вӑхӑтран комиссарран эпир чӑваш халӑх историне пӗле пуҫларӑмӑр. Пӗлменни питӗ нумай. А халӗ вӑл тутар ҫынни чӑвашла питӗ лайӑх пӗлет, хӑвӑр хакла мӗнле чӑваш тутарсем чӑвашла калаҫаҫҫӗ Пушкӑртстанра. А вот ку пӗрре, иккӗмӗшӗ вӑл пире сӑмах пур, лозунг шайӗнче. Тутар, чӑваш, пушкӑрт тӑван тӑванла халӑхсем тесе. Анчах эпир ӑна тӗслӗхсемпе ҫирӗплетеймен-ха. А унӑн тӗпчевӗсем калаҫҫӗ. Заки Валидин, Салават Юлаев тата ытти паллӑ пушкӑрт патшалӑх деятельсем тымарӗнче чӑвашсем пулнине ҫирӗплетрӗ, тупса пачӗ. Архиври материалсем бар. Вӑл сенсаци. Вот ҫавӑн пек ҫынсем пулни, вот чӑн та эпир тӑванлӑх халӑхсем пулнине ҫирӗплетет вӑл ҫак фактсемпе, тӗслӗхсемпе. Вот Тата хам сӑмах вӗҫлесе пынӑ май каласшӑн, пирӗн ҫав 32 ҫын хушшинче аллӑран иртнӗ краеведсенчен пуҫласа 100 ҫула ҫитнӗ краевед пур. Фомин Николай Александрович пӗлтӗр 100 ҫул тултарчӗ. Вӑл 40 ытла кӗнеке кӑларчӗ, паян кун та ӗҫлесе кашни ҫул икӗ-виҫӗ кӗнеке кӑларать. 100 ҫулхи ҫын. Вот. Ҫав пек тӗслӗхсем пур пирӗн. Халӗ Сафин Борисович и Вячеслав Михайлович кӗнекисене илсе хӑвар-ха кунта. Кунта, ман пата. И икӗ краевед кӗнеки кӗнекисене парне туса парса ячӗҫ. Ӑна парасшӑн. Унтан Борис Борисович малалла сӑмах калать. Акӑ, акӑ, акӑ мӗнле калать кӗнекесем пулаҫҫӗ пирӗн Пушкӑртстанри краеведсем. Юман ялӗ Крымского районӗ пур, Ӗпхӳпе ҫумлӑ. Седой уголок России тесе ҫамрӑк пысӑк кӗнеке кӑларчӗ Вера Тарасовна Никанорова. Академи, академии библиотека Вот. И тогда Валентина Музаковна Васильева. Валентина, а каллех историк тӗлӗнмелле. Вӑл ҫуралса ӳснӗ тутарланнӑ чӑваш ялӗнче. Вӗсем кӗрекемен чӑвашсем пулнӑ. Ҫав ялтан тухнӑ паллӑ тутар деятельсем, ну, тымарӗсем чӑвашсемех пулнӑ ӗнтӗ. Халь вӗсем тутар теҫҫӗ хӑйсене. Модес Харисович калама пултарӗ. Вот халӗ сире парам. Модес Харисович, тархасшӑн. Тархасшӑн. Ладно, я выступлю кратко. Уважаемые коллеги, добрый день. Я эпӗ родом Башкортостанран ҫуралнӑ Авӑркасӑ районында. Чӑваш шкулында чӑвашла вӗренсе чӑвашла чӑваш хурамала вӗреннӗ Авӑркасӑ районында шкул пӗтернӗ. Салтакра служить тунӑ. Тӑхӑрмӗш класран эпӗ краеведение вӑтаймах тума тытӑнтӑм. Вун виҫҫӗмӗш ноябрь кӑҫал 45 ҫул пулать, как краеведение вӑтаймах тытӑннӑ. Только салтакрана венче ҫул конвойных войсках народный Шойгу служил. Это город Кызылтубинская страны. Потом от салтакран таврӑнсан эпӗ 26 ҫул пожарной охране, ну, халӗ мчит та пӗринде, мчит ну, параллель продолжал Артистсенчен ҫӳресе материалсем пуҫтарма малтан хамӑрӑн хурамалтан, хамӑрӑн ялтан, кайран авӑрга тӑраймӑн, кайран вӑрҫӑра вилнӗ авӑрга тӑраймӑн ҫынсемпе пӗр аван кӑна ҫынсене пуҫтарсан 8000 ытла ҫын, 80 пин, 80 пин, тӑхӑрмӗш ҫиччӗ та тухрӗ. Ҫавӑн пӗр пинӗн учтенный пулӗ. Военкоматтан подвидом секретности это чӑвашында та ҫавах вӑл, безобразием занимались. Все похоронки шли под грифом совершенно секретно, никам та ӑна тикшермен, никам та ӑна тӗпчемен. Фактически камӑн арӑмӗ юлнӑ, камӑн ашшӗ там юлнӑ, там хлопотать тунӑ, похоронки тана илнӗ, кам этот, алланман ҫын салтака кайнӑ, ӑна никам та шыраман, никам та чирлӗ те пулман. Вот это, ну, скажем так, горькая правда советской жизни, военных лет. Краеведением мана группа Павел Владимирович пӗренте пирӗн куршӗ ялтан Чуваш Хурамалӑнняк Василий Васильевич Николаев, Оренбургский, ну, генеральный директор Оренбург Газпрома был. Ҫавӑн пӗрле Малая Родина Хурамалӑн кӗнекене кӑлартӑмӑр. Виҫҫӗ пилӗк кӗнеке кӑлартӑм обществонче. Улттӑмӗш кӗнекене кӑларса ӗлкӗреймерӗмӗр. Так уж получилось. Смена власти килсе тухрӗ, Ельцин карӑм, начали двигать Путин хӑйне ҫыннӑна пирӗн Василий Васильевич Николаев как представитель команды Ельцина вынужден был уйти в отставку. И поэтому эпир пуҫланӑ ӗҫлеме пӗтерме пӗтереймерӗмӗр. И ҫавӑн хушнипе эпӗ Москвара, Ленинградран, Ульяновске, Казани, Оренбурге Чӑвашлар естественно. Материала пуҫтартӑмӑр. Чӑваш ялынан пирӗн Пушкӑртстана ӑҫтан килнӗ, хӑҫан килнӗ, камтан килнӗ. Халь ӗнтӗ Институтом гуманитарных наук благодаря Виталию Петровичу Иванову нашему земляка, эпир примерно 200 ытла ялӑн Унта кӗрет пирӗн Башкортостан, ҫак территори Оренбургской область, ҫак территори Татарстанӑн, хамӑрӑн общественностью ҫав ялтан ӗлӗкхи ранний период историйӗн тӗпчерем халь вот ҫав материалтан вӑл материалтан будет сборник исторических РГАГа, Российский государственный архив древних актов, Российский государственный исторический архив в Ленинграде, военно-исторический архив на этом Москве российский, потом региональный архив сана, пуҫтарта халь кӑҫалтана вот кӑҫал халь уже компьютер набор пуҫларӗҫ. Ӑна хавер кӑҫал пӗтернӗ иккӗмӗш ҫула если руководство Это гуманитарный институт, если там сохранится Краснов, скорее всего, наш иккӗмӗш ҫула, может быть, пирӗн кӑна плана кӗртӗҫ. Башкиринде, к сожалению, великому, Чӑвашра тутарсана куҫас ҫук. Только башкирам, к сожалению. Вот дружба народов. Боком. Пирӗн, конечно, тата пӗр пысӑк проблема. Тепӗр исследователи краеведы и ученые, ученые краеведов исследователи на дух не переносят, а говорит, наука, а вы кто? Наука чисто бюджетного финансирования, они пишут государственную историю. То, что сказали. Татары и чуваши независимые не имеют права собственной истории писать. Не имеют. Мӗн хушнӑ Москва ҫавна ҫырать. Вот ученые. А краеведы на свои силы и средства укҫа хӑйсам тупса, хӑйсам кайса библиотеки, региональные, федеральные, архивы изучать туда, потому что изучают историю народа, пусть узко, но глубоко. Отличаются вот эти ученые и исследователи краеведы друг от друга. И поэтому я говорю, стараемся, как учеными, несмотря на такие трения, вообще стали шлемальда. Тутардан, тутардан бабы тоже шляпа, маргарита. Там тоже, к сожалению, вот перед Чувашией еще более-менее шло вот эта история, благодаря Николаю Васильевичу Федорову, скажем так. А вот в соседней республике 30 лет во власти Рушайны и история имперских пир татар, Татарстана не изучена. Абсолютно. Укҫа не выделили, укҫа кӗтсе выртнӑ, а Шайны патне швена. Вот нельзя такой голод раз. А вы когда дальше кӑтартатпӑр. Вот история села, там колхоз, школа, это служение Отечеству со времен Екатерины II, Отечественной войны громад. Знатные земляки и кӑтартатпӑр генеалогическое древо, родословные. За 354 лет. Пирӗн башкирин вӑл развит, чӑвашӑн вӑл только-только начинается. И то только пуян чӑвашсем кӑна тытӑнӑҫ. Общем, массовом порядке Татарстанда да ҫук, чӑвашӑн та ҫук. Башкортостанда вот у нас пирӗн любой чӑваш ялӗн, любой пушкӑрт ялӗн кӗнекене пур. Вот татар партине чӑмак каласшӑн ҫавна пирӗн Всемирный конгресс татар вышел на татар, на всех татар. Независимо там, он богатый. Каждой татарской деревне по книге. Каждой. А у нас чӑваши пока молчат. У нас тоже пуян чӑвашсем сахал мар. Чӑвашсена надо убедить. Чӑвашка бедный класс 3 года одолевает. Все пулсан Куда пилӗк ҫул. Наверное, на собственном опыте знаю. И поэтому желательно было бы, конечно, чтобы наши вот это, тут академики, основной массы сидят краеведы, чтобы книги вышли качественные, а не так просто ради книги. Регламент бар бит, әйме? Бер сәгать Спасибо. Бик зур рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә. Паянхи хакламалла президиум ӗҫне. Эпир чун чӗререн тав тӑватпӑр Евгений Александровича, президиума. Вӗсем питӗ тивӗҫлӗ шайра ӗҫлеҫҫӗ тесе шутланӑ. Вӗсем пире хавхалантарсах тӑраҫҫӗ. Хӑйсем шучӗпе тӗрлӗ таҫтан тупса паллӑ чӑвашсене чысласа медальсем, орденсем кӑларчӗҫ. Вӑл ытти ҫӗрте ҫук та. Вот питӗ пысӑк тав сире ӗҫленӗшӗн. Эп ӑна кӑштах аса илтертӗм. Тухса калаҫакансем тархасшӑн, вот халь президиум членӗсем вӗсем хӑйсене хак пама, ну, хитре пулса тухмасть. Ҫавӑнпа та тухса калаҫакансем тархасшӑн ҫак Чӑваш наци академийӗн президиумӗн ӗҫне хак парса хӑварнӑ. Ради, эп халь мӗн тӑвасшӑн ҫакӑн пек тени халь эп Пушкӑртран тутара куҫасшӑн. Давай-ка тутар халӑх, тутар Чӑваш наци академийӗн тутарти представительствин представительне сӑмах парасшӑн. Эсӗр Эсӗр Семенов Александр Николаевич. Николаевич. Никонович. Тавтапуҫ. Эпир кӑмӑллӑ паян кунта пӗр сирӗнпе пӗрле кашни ҫул тӑрӑшатпӑр, килӗпӗр, тӑрӑшатпӑр, паян та кунта килтӗмӗр пиллӗкӗн. Пирӗн шучӗ нумай мар. К сожалению, хутшӑнса пымаҫҫӗ, чакса пыраҫҫӗ пирӗнпе. Кӑҫал пӗлтӗр икӗ ҫын, икӗ академик ӑсатрӑмӑр. Питӗ шел, шел, как, конечно. Ну, паян кунта паян сире каласа парасшӑн. Евгений Саш калать, кашни краевед, кашни академик хӑйсен ялӗ ҫитсен малтан тӗплӗнрех шутласа, сапа кӑларса лайӑхрах пулать тесе каласшӑн. Эп ҫав шухӑша малла тытасшӑн. Кӑҫал декабрь уйӑхӗнче пулнӑ Мускавра международный конференцинче Академия наукра Институт Востоковедения Академии, Академии наукра эп ҫавӑнта сире каласшӑн, что эпӗ хамӑр ял Саврӑш пуҫӗнче ҫуралнӑ Урмандиевра, Аксубайский район, Татарстан. Эпӗ тутарсем мар, пӗр чӑвашсем эпӗ, чӑн чӑвашсем эпӗ. Ҫав яла ял ятне ҫитертӗмӗр Мускава, Мускава кӑна мар, вӑл международный конференци те пулчӗҫ. 15 ҫӗршывран пынӑччӗ хӑнасем, ученӑйсем. Вот ҫавӑнта пирӗн ял паллӑ пулчӗ. Ушкӑна пӗр-ик сӑмах каласа парасшӑн ҫинчен. Ну, пирӗн ял мӗншӗн паллӑ Саврӑш пуҫ? Эпӗ эпӗ хамӑн шухӑша пӗр пилӗк ҫул каяллах ҫырса кӑларнӑччӗ. Ибн Фадланӑн историне палла тӑсса, Ибн Фадлан пулнӑ пирӗн, пирӗн тавра, тавра пин ҫул каялла, пин ҫул каялла. Кӑҫал тутарсем, тутарсем кӑҫал пин ҫулне юбилейне тӑваҫҫӗ. Принятие ислама Волжской Болгарии. А пирӗн ял как раз Волжский Болгарипе ҫыхланнӑ. Эпӗ ҫыхлантарасшӑн, что пирӗн Ибн Фадлан пирӗн ял ҫумӗнче ик уйӑх пурӑннӑ тесе. Вӑл историе нумай каласа пама пултарать, сире каҫчен калама пултарать. Но кайран ҫырса кӑларнӑ хыҫҫӑн ҫывӑхрах паллаштаратӑп. Джавшин тенӗ сӑмах вӑл Саварский земля теме пулать. Не название реки, а земля Саварский тени пулать. Ыттине кайран калап. А ҫав сӑмаха ҫитертӗмӗр Мускава. Мускавра пире чӗнсе илчӗҫ принятие ислама, название, название международной конференции «Исламский путь и арабский мир. Тысяча столетий принятия ислама в Волжской Болгарии» и история Волжской Болгарии. Ну, мана интереснырах пулчӗ, конечно, да. Я мусульман мар та, мана история заинтересовала. А историре Ибн Фадлан ҫинчен ҫырнӑ материалра пур пӗр сӑмах. Саккалиба тесе ҫырать. Ибн Фадлан булгарсене Саккалиба тет. Страны севера Саккалибы, Царь Алмуш Саккалибы, река Саккалибы. Вӑл ҫав сӑмаха халиччен мӗнпур тӗнчери ученӑйсем тӗпчесе пурте хӑйсен майлӑ калаҫҫӗ. Кам-тӑр Саккалиба это славяны теҫҫӗ, кам-тӑр Саккалиба это булгары теҫҫӗ, кам-тӑр финно-угоры, кам-тӑр тата венгры тӗрлӗрен калаҫҫӗ. Но вӗсем пурте калаҫҫӗ, вӗсене Саккалиба как этнос, этнос тесе калаҫҫӗ. И пурте пӗр-пӗрне ҫапӑҫса, пӗр-пӗринпе пӗр, пӗр шухӑштан тухаймаҫҫӗ. Питӗ интересно пулчӗ манӑн, может быть, случайно, может быть, чӑнах та, пӗр ҫул каялла эпӗ каланӑччӗ, болгарсем Волгар, Волхи, язычники Волхи тесе куҫарма пулать тет, чӑвашла. Болгарсем вӑл пӑлхарсем, пӑлхар, пӑлх, волх. Мана ученӑйсем мӗншӗн-тӗр килӗшех пӗтмерӗҫ. Ҫавна кам-тӑр пулса килӗшрӗҫ, кам-тӑр, а, эсӗ тет, если ты инженер, с тебя все можно, ты можешь изобретать можешь тесе калаҫнӑ. Тутарсемпе вӑл темпа калаҫма йывӑртарах тӗрӗссипе. Чӑвашсем эпир вӑл темпа заниматься тума теҫҫӗ, а вӑл пирӗншӗн истори. Эпир чӑвашсем халь истори тӑратпӑр. Тӗрлӗ чӑнах та калас та килмест. Хӑш-чухне итлӗпӗр те историксем тусан, тусан пире илтӗшӗн мар эпир, вӗсене, наверное, пӗтересшӗн мар, наверное, пӗр-пӗрне ӑнланмалла. Ҫав Саккалиба эпӗ куҫартӑм, это не этнические названия, а это название, это арабы называли северные народы, царя Алмуша, страну Булгарию. Саккалиб различали по вероисповеданию. Саккалиб это малашне мӗншӗн сире ятарласа каласшӑн. Вӑл пирӗн чӑвашсен историйӗ малаш, малаллахи. Малаллах мар, каярах. Древняя история тесе каласшӑн. Ой. Саккалипы вӑл язычники Волхвы тесе куҫармалла. Терӗм те, мана малтан Мускава ярса панӑччӗ хамӑн ӗҫсене. Академи наукра мана вӑл ӗҫе поддержать турӗҫ, мана вызывать кӗтсе илчӗҫ, лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Ну, за Мускавра пӗлеҫҫӗ мӗне кӗтсе илмеллине. Полностью все удобства, короче. Кӗтсе илсе мана выступление пачӗҫ 7 минут выступать турӑм международной конференци те унта пынӑччӗ. Мусульманский ҫӗршывсенчен ученӑйсем пынӑччӗ. Но мусульман енӗпе вӗсем илсе пынӑ вӗт Волжский Болгар историйӗсем пынӑ. Унта настоящие источники. Вӑл маншӑн вӑл питӗ маншӑн мар вӑл пирӗн ученӑйсем пулсан унта пулма тӑрӑшмалла. Унта илсе пынӑ Волжский Болгари историйӗ. Вӗсем истории Волжский Болгари пӗлеҫҫӗ пиртен лайӑхрах. Вӗсем на основании документальных данных. Пире, пире вӑл источниксем ҫук пирте. Эпир леш мӗн ҫырнӑ, ҫавна вуласа только мӗнле ҫыратпӑр мӗн-тӗр. Ытла нумай каласшӑн мар. Ҫав килӗшрӗ, эп вӑл доклад туса патӑм. Мана пачӗҫ пӗр минут пар-ха, пӗр минут паратӑр. Параш, Эп сана Сире кунта ҫак питӗ хисеплет чӑнах. Анчах та кунта наука доклачӗ мар. Кунта пирӗн пулин Чӑваш наци академийӗн президиум ӗҫне ӗҫ Ку аксак япала вӑл мӗншӗн тесен эпир пурте академиксем пирӗншӗн чыс, если эпир Мускавра ҫав академире участвовать тутарсан, академи наукӑра. Эп ҫавӑн просто сана информаци калаш. Ялан пирӗн эпир кунта килсе калаҫасшӑн мар, калаймӑп. Пачӗҫ, хисеплӗ хут пачӗҫ, мана тивӗҫлӗ пулчӗ. Питӗ пысӑк сӑмах каласшӑн хамӑрӑн, хамӑрӑн академине те президиумра декабрьте пултӑмӑр та мана Евгений Яштавич мана хисеплерӗ, мӗнпур президиум хисеплерӗҫ, пачӗҫ лауреат Национальной академии маншӑн вӑл чӑн-чӑн хаклӑ япала пулчӗ. Оказывается, не зря Тутӑр пӗртеке панӑ тутӑр премия тутар укҫа пачӗҫ, эсӗ укҫа памасть тесе. Укҫа та пачӗҫ. Ну, каламастӑм чунне кални, панни. Но самое главное, конверт пачӗҫ. Вӑл та молодцы, спасибо сире. Тутарсем кӗнеке хӑйсем тутарсем хӑйсем кӗнекине пачӗҫ булгарсем ҫинче ҫинче. Ҫавӑ ҫавӑ кӑмӑллӑ. Оказывается, пӗр безря ӗҫле пӗр япалашӑн. Халь мӗн каласшӑн тата? Ҫав материалсене кӑларасшӑн, кӗнеке кӑларасшӑн. Наверное, кӑлармалла. Вӑл Акаш Саккалипе унта ҫырнӑ пӗр тепӗр сӑмах кӑна. Пӗр ученый ҫырать, Заходоров фамилия, нумай каласшӑн мар. Оказывается, у главарь Саккалиба Субаши. Субаши. А Субаши чӑвашла пӗр. Ҫавӑнпа пирӗн пирӗн истори, если Саккалиб саккӑрмӗш ӗмӗрте пуҫласа пуҫласа малалла примерно православие вунпӗрмӗш, вуниккӗмӗш ӗмӗрте пыраҫҫӗ. Пирӗн Саккалибы даже саккӑрмӗш ӗмӗрте ҫырма пултарать, официально известно ҫырма пултарать. Ну, мӗн калаҫнӑ? Конечно, бір академик алӑпа анчах пӗҫтерет. Спасибо. Конечно, чаплашӑн аксакында пӗрле кӑмӑлпа килетпӗр. Мӗншӗн кӑмӑлпа килетпӗр? Мӗншӗн ӗҫлес килет академипе. Ҫавӑнпа эпӗ чаплӑ тӑвасшӑн, лайӑх ӗҫе палӑртасшӑн, малалла та ҫӗнӗ сывлӑхсем пулччӑр, пире лайӑх кӗтсе илсе, кӑмӑла кӗтсе илсе пӗрле ӗҫлеме пултӑр. Спасибо сире. Ӑслӑ ҫынсем, чӑнах та тӗлӗнсе пӗтсе каймалла. Тутартан пирӗн кам та пулин тухса калаҫаканни пур тутар представительствинчен Урӑх пирӗн кам ман шутпала кунта чӗмпӗрсем пур та пирӗн. Чӗмпӗр, чӗмпӗрсем пур. Ех, урӑх ҫакӑнта пирӗн Чӑваш Республикин академич Чӑваш наци академийӗн представителӗ. Чӑваш Республики тулашӗнчен килнисем пур-и? Сӑмах пек калас текеннисем. Апла пулсан, калаҫ, сӑмах, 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 сӑмах. Сӑмах Сорокин Сергей. Сорокин пӗр кунта. Ҫӗнӗ вӑхӑт. Эсӗ комитет вӑхӑт пулаймастӑп. Сорокин Сергей Лазаревич, председатель Союза чувашских краеведов, наследник Виталия Петровича Станьяла, так сказать. Вот. По-русски не, не будете, наверное, возражать. Сердечно приветствую вас, участники съезда. Хотелось бы поприветствовать вас, порадоваться вместе с вами, что вы все живы, здоровы, в прекрасном расположении духа, готовы работать, радовать нас новыми своими трудами. Вот, хотелось бы дать вам напутствие, что вы, когда приедете в свои регионы, пожалуйста, всем вам было разослано приглашение на съезд чувашских краеведов, который пройдет 26 марта 2022 года. Вот. И в этом приглашении было написано, чтобы вы прислали какие-то материалы по краеведческой деятельности в ваших регионах, районах, диаспорах. Сейчас мы готовим к выпуску большую книгу, куда будут включены все выдающиеся краеведы Чувашской республики, диаспор. Вот, туда будут включены их труды. Вот, кто не прислал, уж извините, книга все равно выйдет. Будете вы упомянуты в этой книге или нет, вот вопрос. Так что обратите внимание, пожалуйста. Вот. И хотелось бы вас пригласить 26 марта к нам на съезд. Вот, как раз вы получите все эти книги, ценные подарки. Ждем вас в субботу, 26 числа. Здесь. Да, здесь же. Так что здоровья вам, счастья, долгих лет жизни. Спасибо большое. Кунта ман списокра академик господин Адер. Пур-и? Николай Адер. Молодец. Юлташсем, аякра килнӗ хӑнасене чи нумай тимлекен салат. Эпӗ доклада итлесе лартӑм ӗнтӗ, но ман хак парасси эп хам предприниматель пулнӑ енӗпе мана ытларах кирлӗ тӗшши, результат ӗҫлени. Кӑна курӑмӑр, кӑна шырамӑр, куна мӗн тесен те вӑл маншӑн сахалтарах пек пулчӗ ҫавӑнпа та эпӗ доклада лайӑх тесе хак пама пултараймастӑп. Фактсем питӗ сахал. Ну, кульбухасем нумай пулса, унта-кунта кайса килсен те. Тата аса илтересшӗн Евгений Стач вунӑ ҫул, 20 ҫул каялла пул этапсене аса епте аса илтӗм те ӗнтӗ. Ултӑ ҫул каялла как раз Сергей Лазаревич калашле 26 мартра 2016 ҫулта пирӗн пулса иртрӗ икӗ съезд пӗр кунта, пӗр сехетре, тӗрлӗ вырӑнта. Ҫак питӗ лайӑх япала мар пулса тухрӗ. Академиксен енчен эпир хамӑр хисеплетпӗр таки, вӗсене ҫул парсан пин куҫармаллаччӗ ҫав куна ӗнтӗ пӗрлешсе маллах ҫӗнмеллеччӗ. Тен, халь мирлешмӗр пуль, ҫавне шута илме ыйтатӑп ӗнтӗ. Тата ҫав вӑхӑтрах ҫав эпир чухне краеведение гуманитари институтӗнче ирттертӗмӗр. Патӑм президиума кӗске вырӑсла ҫыртӑм ӗнтӗ, кӗске сӗнӳсем. Копи ман кунта пур вӑл. Эп ӑна сирӗнтен ирӗк ыйтса мӗнле ҫырнӑ ҫаплах вуласа парасшӑн. Ултӑ ҫул каялла ҫырнӑ сӗнӳсем. Некоторые предложения по улучшению работы Чувашской народной академии наук и искусств 26 марта 2016 года. Город Чебоксары. Пӗрремӗшӗ. Мы на уровне самодеятельности не добьемся заметных результатов. Нужно признание правительства, возможно, в форме договора взаимодействия, в правительстве, в администрации главы, в Госсовете кто-то из служб Академии должен конкретно контактировать с подобными организациями. Должен быть все-таки составлен республиканский реестр общественных организаций, наверное, это есть. Есть, наверное. Второе. О мероприятиях, которые собирается проводить Академия, об их проведении надо заранее опубликовать в прессе, чтобы молодые люди тоже заинтересовались, потому что мы их не знаем, мы их не оповещаем, чтобы они прочитали, а интересно. И присутствовали бы здесь хотя бы там на задних скамьях. И, естественно, нам нужно сообщать об итогах наших решений хотя бы кратко. Наша цель довести до вас наше слово, наши решения, наши предложения. Третий пункт. Нужно иметь свой сайт в интернете. У нас сайт есть или нет? По-моему, нет. Это самый массовый, доступный для тысяч граждан канал. Наши кулуарные посиделки фактически бесполезны. Вот хороший пример. Здесь Николай Плотников туда-сюда бегает. Он руководитель, организатор и ведущий Чӑваш халӑх сайтне тытса пырать, пӗр ҫын. Нумай пулать да. Эпир мӗнле сумлӑ ҫын, мӗнле сумлӑ ҫын, 200 ҫын, 100 ҫын ларатпӑр, ҫав сайта тытса тӑймастпӑр эпир. Пире намӑс. Сайтсӑр, интернетсӑр эпир малла каяймастпӑр. Ҫак шута илме сӗнетӗп. Ултӑ ҫул хушшинче нимте пулмарӗ. Четвертое. Укҫа ҫук тетпӗр. Укҫа ҫук. Нужно бороться за получение грантов, составлять тематику проектов и обосновать, изучив требования тщательно. Гранты выделяются, денег много и не осваиваются даже, остаются. Бороться за это надо. Пятое. Очень важно издавать ежегодные сборники решений, предложений, протоколов заседаний, отчетов о проделанной работе. Ну, наверное, здесь не мешало бы иметь какой-то какую-то брошюрку, что было сделано за этот отчетный период, чтобы мы их взяли, положили, читали, ну и мечтали о нашем будущем. Чынание, чӑвашла аббревиатура, ЧНХО, нӗрсӗр ҫаплах лармалла Эпир февраль вунтӑххӑрмӗшӗнче СССР музейӗнче туса ирттертӗмӗр наци чӑваш ваттисен канашне. Унта эпир 18 пункт йышӑнтӑмӑр, хамӑр решенисене кунта ярса патӑмӑр академине пӑхса илме, шута илме ҫав хутрах ҫак чӑваш орфографи пирки те. Эпир унта сӗнтӗмӗр, халь пункт астумастӑп, ҫак вырӑсла кӗскетсе ҫырнӑ МВД, ГИБДД, чӑнна тесен вырӑсла куҫармалла мар тесе. Халь туса пар хӑтланса пӑх-ха, хаҫатсем ҫыраҫҫӗ. Ак ҫак кӗскетсе чӑна вӑл вообще пулса тухать чӑнӑхуа. Ну, чуть не матовое слово. Мӗнле полнӑ вӑл чӑнани, ҫаплах хӑвармалла. ГИБДД ыйтап нихҫ те куҫармасть, эсӗ те куҫармастӑн, ӑна чӑвашла аббревиатурӑпа. Ҫав ҫулсене эпир халӑх академине кунта наци академине ярса патӑмӑр. Ярса патӑмӑр ӗнтӗ. Вара чӑнани ӗретнӗ ӗҫлесе пулма, может, президиум ҫумӗнче ӗҫ тӑвакан орган, аппарат е комитет кирлех. Президент, ун вӑхӑтсем сахал. Унта лента касмалла, кунта медаль ҫакмалла, тумалла. А ҫак решенисене, протоколсене, проектсене тума унта грант валли исполнительный орган приняли ҫынна хотя бы кирлех, аппаратурӑпа ларса шырамалла. Ак Николай Плотникова мене асӑнса тейӗпӗр, унтан вӗренсе те. Ӗҫтӑвком председателӗ мӑшӑрпа вӑл президиум шайне те кӗме пултарӗ тенӗ. Ну, халь паллӑ мар-ха ӗнтӗ вӑл. Ҫав пек ҫынса мӑшӑрпа кирлех. Паян халь пуҫтартӑмӑр эпир пилӗкҫӗртен те членский взнос, пилӗкҫӗртен пуҫтартӑмӑр как самопожертвование, кӑмӑл тӗрӗс япала, укҫана пухмаллах. Анчах та ҫак пухӑннӑ укҫана пилӗкҫӗртенкӗ пуҫтарӑмӑр кӗнекесем кӑлармалла журналсем тесен те ӑна кунта ямаллах мар. Авторсен хӑйсенех статьисене пичетме хӑйсен укҫине памаллах. Хӑйсене. Ҫырма вӑй тупнӑ, пичетлеме вӑй тупмаллах. Халь кӑларакан Чӑваш ӑс-хакӑл журналӗ вӑл ну, хитрех мар. Пичете те слабый вара эпӗ пӗре ҫапла Лев Архипович калани юлашки пакра выртать. Вара вӑл тепӗр пичетлетӗр, пичетлер, ман ҫине ан ҫилетӗр унта пит аван ҫиччӗмӗш типографинче тӗрлӗ тӗслӗ хитре вулама май пур. Ҫавна эп сире просто чӗнсе калатӑп ӗнтӗ. Реклама темскер туса мар, пирӗн качественнӑй япала. Ҫӗр экземпляр е ҫӑраллӑ экземпляр кӑларни вӑл ҫулталӑк или каждый квартал кӑларни вӑл питӗ сахал. Вӑл хӑйсем хушшинчи пилӗкшер вуншар тӑванӗ пӗлӗшне ачисене валеҫме ячӗ. Вара наоборот пин экземпляр. Пин. Ара тума грантшӑн вӑрҫмалла кӗрешмелле. Эпир пурте тӑнлӑ ҫынсем кунта. Кашнинех медаль пур. Паянччен ҫав журналсенчен те ҫак орган кирлех, вӑл журналсем ман выртаҫҫӗ унта. Унта ытлашшиах ӗнтӗ апла хурласа калмасть. Питӗ маттурри Лев Архипов Ефремов. Кашни журналта пин-ултӑ ҫич статья. Ыттисен те вырӑн памалла ӗнтӗ, маршрутпа ӗнтӗ. Вара ҫапла укҫа пухнӑ укҫаран унта пайлама уншӑн тӳлеве кирлӗ мар ӗнтӗ. Ну, халь медальсене наверное, тӳлесерех параҫҫӗ. Эпир пӗр вӑхӑтра медальсемшӗн тӳлесе пытӑмӑр ӗнтӗ. Пулӑшу фончӗ паян пуҫтартӑмӑр. Ман шутпа, ревизи комиссийӗн ҫак пулӑшу фондне пуҫтарнӑ укҫана та ревизи тумаллах. Ӑҫта кайнӑ укҫа, мӗнле кӗтесе пуларать, кама пулӑшни, так ун пирки Милютин юлташ пӗр сӑмах та каламарӗ. Юлашкинчен вӗҫленнӗ май, опять-таки предприниматель пулнӑ май, пире ытларах кирлӗ паянхи ӗҫсем, паянхи вӑйлӑ ӗҫсем, ыранхи ӗҫсем. Пӗлтӗрхи, вӗсем виҫӗм ҫулхи ӗмӗрхи ӗҫсене ӗнтӗ вӑл та интереслӗ ӗнтӗ. Но все-таки эпир ҫав тери кая юлса пыратпӑр. Наука енӗпе те, техника енӗпе те эпир кайра, кайра, кайра. Аса илтеретпӗр. Ак, пӗрер пуласа тӑрӑшнӑ пек выписка туса илтӗм ӗнтӗ. Кара ҫырнӑ Генри Форд Американский предприниматель миллиардер тепӗр пин те тӑхӑршыв улттӑм ҫулта. Килӗшет, килӗшмеҫҫӗ, шута илмеллех. История – это в какой-то, в какой-то мере обман. Нам не нужны традиции, мы хотим жить настоящим. И лишь та история, которую мы творим сегодня, что-либо значит. Вот это его слова. Спасибо. Мажу пала ҫав тери конкретлӑ прикладлӑ сӗнӳсем питӗ пысӑк тав сана, Оля писатель. Тӑванӑмӑрсем ман шутпа та пӗчӗккӗн пӗчӗккӗн ак ҫакӑнта сӳтсе явуна пӗчӗккӗн ӗҫлесе пымалла пулмалла, мӗншӗн тесен тата ыйтусем пур, пирӗн ҫав вӑхӑт лимичӗ кӗскелсе пырать. Хатӗр пирӗн Чӑваш наци академийӗн ҫак ҫулталӑк хушшинче туса пынӑ ӗҫне пирӗнхе ҫав начар е начар темелле, е вӑтам, е лайӑх. Ман шутпала ҫакӑнталла президентпа калаҫса та илтӗмӗр. Ну, вӑтам ят парсан ман шутпала ҫывӑх пулмасть мӗнсен тата укҫасӑр, мӗнсӗр питӗ общественнӑй ӗҫ пулни пирки. Мӗн шутлатӑр эсир? Питӗ лайӑх ӗҫлеме каллех укҫа кирлӗ шутлать. Ачасем пек сасӑлатӑр кам та кам. Ҫав отчетлӑ тапхӑрта Чӑваш Чӑваш наци академийӗн президиумӗ ӗҫне вӑтам тесе хаклас тет тархасшӑн паллӑрсене ҫӳле ҫӗклӗр. Антарӑр, хирӗҫҫисем тытӑнса тӑнисем питӗ пысӑк таваплӑ пулсассӑн пӗр ҫак йышӑнӑвӑр калаҫҫӗ. Малалла пирӗн тепӗр ҫитес ыйту вӑл Президиум иртнӗ вӑхӑтра академине ҫӗнӗ членсене, ҫӗнӗ академиксене йышӑнасса, устава килӗшӳн ҫирӗплетессе, йышӑнусене ҫирӗплетесси. Ҫав ыйтупа пирӗн господин Дубанов, академик Дубанов, Степанович. Хисеплӗ ӑсчахсем тата пӗлӳҫӗсем, Чӑваш наци ӑслӑлӑхӗпе ӳнер академикӗсем. Сире пурне те паянхи кунпа саламлатӑп. Вот, кунта килнӗшӗн сире пурне те тав. Сире пурне те сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп. Каларӑмӑр ӗнтӗ, пирӗн йыш ӳссе те пырать, ҫав вӑхӑтрах чакса та пырать. Тӗрлӗрен тесе каламалла. Пӗр йывӑрлӑхӗ вӑл ҫак кӑшӑллӑ вирус пулни пире пирӗн ватӑрах членсем, вот пирӗн йышран уйрӑлса карӗҫ. Каламалла пирӗн ретре хальхи вӑхӑтра иккӗ виҫҫӗмӗш пайӗ Утмӑлтан ҫитмӗлтен сакӑр вуннӑран иртнӗ пирӗн юлташсем. Ҫавӑнпа та чирӗ хаяр, чирӗ усал чӑнах та тӗнчере те, ҫӗршывӗнче те, Чӑвашра та чирлекен питӗ нумай. Ҫавӑнпа та пирӗнтен вот уйрӑлса каякансем чылай пулчӗҫ. Вот ҫапах та пирӗн рете кӗрес текенсем те сахалах та мар тесе каламалла. А вот каларӑмӑр ӗнтӗ, вот пирӗн ретре ӗнтӗ пурӗ хальхи вӑхӑтра. Вот, ҫӗнӗ удостоверение панӑ 217 ҫынна. Вот. Ну, куратпӑр паян икӗ ҫӗрте пулнӑ ҫын, чылайӑшӗ килиман тесе каламалла. Вот ҫапах та ну та пурне те ҫурри ытларах пирӗн пур кунта. Ҫулӗ ҫывӑх ҫӑмӑл мар, ват ҫынсене килме, ҫитме, чирӗ-чӗрӗ пур, пурисем те ушӑрсене утасшӑнах мар. Ҫавӑнпа та вӑл енчен ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа та пирӗн ман шутпала, ман шутпа мар ӗнтӗ, пурте ҫӗнӗ шутлатпӑр, ҫӗнӗ вӑй-хӑват кӗртмелле, ҫамрӑксене пирӗн чылайрах илмелле, улшӑнусем кирлӗ, кирлӗ ҫӗнӗ вӑй-хӑват, ҫӗнӗ тӑвӑш-хал кирлӗ. Ҫӗнӗ шухӑшсем кирлӗ, ман шутпа пулмалла именно ҫавӑн пек. Вот. Ну, калас пулать, кунта ӗнтӗ пирӗн ретре чӑнах та ӗнтӗ пурте питӗ пултаруллӑ ҫынсем. Вот, вот тӗслӗхрене пилешӗн шутланӑ тӑрӑхӑн 30 ытла пирӗн наука тухтӑрӗсем, 40 ытла наука кандидачӗсем. Питӗ нумай пирӗн хушӑра хисеплӗ, тава тивӗҫлӗ ҫынсем. Вот, Чӑваш ҫӗршывӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗсем Раҫҫей шайӗнче ҫав пек пултаруллӑ ҫынсем чӑнах та питӗ нумай. Вот, вӗсем питӗ, питӗ пире кирлӗ. Вот, вӗсем чылайӑшӗ ни вӑхӑтне, ни вӑй-хӑватне, ни ӑс-хакӑлне, ни укҫи-тенкине хӑйсене хӗрхенмеҫҫӗ. Калармӑр анчах эпир ӗҫлетпӗр ӗнтӗ ытларах хамӑр укҫа-тенкӗпе ӗнтӗ. Пӗр енчен лайӑх та, вот Николай Михайлович питӗ тӗрӗс каларӗ, грантсам вӗт та выляса илмелле, вӗсемпеле усӑ курмалла, ӗҫлемелле, журналне кӑлармалла. Мӗнле-ха вӑл академи енчен те вӑл журнал кӑлараймасть. Ӑна кӑлармаллах пирӗн, эпир ӑна кӑларма тивӗҫ тесе каламалла. Вот. Вот хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ эпир калӑпӑр ӗнтӗ, вот йывӑрлӑхсем пулни пирки хальхи вӑхӑтра ман алра даже нумай хутсемех мар, хамӑр илессипе ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах. Паян илтӗмӗр, ик илтӗмӗр евитле пулчӗ. Ну, вӗсене причина пӑхса тухман, ну, мӗнле йышӑнатӑр, ҫав пек пулать тесе каламалла. А пиллӗк евите эпир йышӑннӑ президиум, это президиумра вӗсене пиллӗк ҫынна эпир илтӗмӗр ӗнтӗ. Пилӗкшне тӑваттӑшне илтӗмӗр пӗлтӗр, 21-мӗш ҫулта, пӗрне илтӗмӗр кӑҫал. Вӑл Рыбкин Анатолий Петрович, ну, питӗ паллӑ ҫын. Халь сире ӗнтӗ ҫак вӑхӑтпа нумай тытса тӑрасшӑн мар, каласа парасшӑн камсене, камсене эпир илме килӗшрӗмӗр. Вот. Вӗсене вӗсене кӑтартатпӑр, вӗсене пурне те чӗннӗ. Каллех каламалла, пурте кунта ҫитейман, ҫитейман. Тӗрлӗ сӑлтавпала е калама тӑрӑшать, мӗншӗн вӗсем кунта килейман. Хыпарсене вӗсене пурне те пӗлтернӗ. Вот... Хороший Иван Степанович, пӗр япала пирки. Процедура пирки хам ҫав хам вӗлереп ҫынсене хам бюрократизмпа. Мӗнле кунта эпир ҫакӑнта халесӗр Иван Степанович халех ҫакӑнта. Президиум решенисене пула ҫаксене президиум решенисем йышӑннӑ. Евсемпе вӗсене йышӑннӑ ҫынсене е пӗр сӑмахӑм е списокпа сасӑлатӑр, е уйрӑмшар хушаматсене сасӑлатӑр. Мӗнле йышӑнатӑр? Палӑртарма. Списокпа Списокпа, ну, апла... Или президиум, мӗншӗн кунта вӗсене вӗсем йышӑнса пӗтернӗ, президиум йышӑннӑ решенине анчах пирӗн ҫирӗплетес пулать. Ну, ман шутпала хӑшсемпе паллашни те япах мар. Ман шутпала, эп калаймас ун пек, но килӗшӳлӗх мана туйӑнать. Вот кунта пирӗн евит хучӗсем камсем? Вот Гаврилов Валериан Анатольевич. Вот ман шутпала вӑл эп ӑна паян кураймарӑм. Эп ӑна пӗлтертӗм, иртнӗ эрнере пӗлтернӗччӗ ӗнтӗ. Вӑл килес пек каларӗ, вӗсем вӑл пурӑнать Питӗр хулинче. Вӑл ҫав тери пултаруллӑ ҫын. Вот вӑл Питӗр хулинче Ленинград, Ленинград облаҫӗнче пурӑнакан чӑвашсен ентешлӗхӗн пуҫлӑхӗ. Вӑл час-часах килсе ҫӳрет, вӑл Ҫӗн ҫул вӑхӑтӗнче килнӗ, Ҫӗн ҫул иртнӗ ҫынта килнӗ. Пӗлтӗр вӑл тӑват-пиллӗк хут кунта пулнӑ, пирӗн хулара чӑвашлӑхра пулнӑ. Тӗрлӗ йышши ӗҫсем ирттерет, но питӗ пултаруллӑ ҫын пур енлӗ. Вӑл экономика наукисен кандидачӗ, доцент, пысӑк пӗлӳллӗ вырӑнта, ну, парапан ӗҫӗпе ӗҫлет, университетра ӗҫлет. Вот ҫав вӑхӑтрах вӑл тупать питӗ, мӗнле калам, нумай вӑхӑт чун-чӗрене парса ӗҫлет чӑвашлӑхшӑн, чӑваш ентешлӗхӗшӗн Питӗр хулинче. Вот. Вӑл пиллӗк монографи авторӗ, 20 ытла кӗнеке авторӗ. Вот. Ну, унта час-часах вӗсем чӑвашсене пухса питӗ пысӑк пухусем ирттереҫҫӗ, конференци, наука конференцисем ирттереҫҫӗ, выставкӑсем ирттереҫҫӗ, вот, чыслаҫҫӗ пултаруллӑ чӑвашсене. Вот, унта вӗсен тӗрлӗрен ӗҫсем пулса иртеҫҫӗ тесе каламалла. Ҫавӑнпа та ман шутпала Гаврилов Валерьян Анатольевич пирте чыслӑ пирӗн йышра пулма. Ман шутпа питӗ мӗн пултаруллӑ. У нас ҫӗнекене пирӗнтен уйрӑлса карӗ пӗлтӗр, каҫа ыйтатпӑр, когда пӗлекана уйрӑлса карӗ, чир-чирлӗ, ватӑ пулнӑ. Евгений Старшинапа асӑнчӗ. Вӑл Золотов Виталий Арсентьевич. Вӑл хӑй сывӑ чухне сӗннӗ вот пирӗн рете Чӑваш наци ӑсталӑхӗпе ӳнер академине илме. Ман шутпа питӗ тивӗҫлӗ, тивӗҫлӗ ҫын. Теприн теприн пирки каласа парасшӑн Рыбкин. Это кӗскен калӑр. Да, Рыбкин Анатолий Петрович. Вот. Ну, унта пирӗн пӑртак пӑтӑрмах пулса иртнӗ ӗнтӗ. Пӗр вӑхӑтра президиумра эпир ӑна йӗркеллӗ ҫавӑн пек хӑй пулни мар те, или мар вӑл ӗнтӗ. Вот. Хӑшӗсем хирӗҫрех пулчӗҫ-ха ӗнтӗ. Ҫапах та ҫын ҫул вӑл кӗркунне, кӗркунне вӑл питӗ паллӑ ӳнерҫӗ. Вырӑсла калап художник, живописец, график. Вӑл чӑваш шайӗнче кӑна мар, Раҫҫей шайӗнче, Совет Союзӗ пулнӑ Совет Союзӗ шайӗнче, тӗнче шайӗнче. Вӑл хӑйӗн вот ӳнер, ну, художник пулса ӳкернӗ ӳкерчӗксене ӗнтӗ Озен выставкине ирттернӗ икӗ хут Китайра, вӑл ӳкернӗ выставкисем пулнӑ Египетра, Алжирта, Мароккора пулнӑ, Индире пулнӑ. Ну, каласа пӗтерес ҫук. Вӑл чӑваш энциклопединче виҫҫӗмӗш томра ун ҫинчен питӗ паха хитре лайӑх ҫырнӑ. Мӗнле вӑл пултаруллӑ ӗҫчен ҫын. Тӗнче шайӗнче ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Ман шутпа, вӑл питӗ тивӗҫлӗ пирӗн йышра пулман. Ман ҫӗрте калас килет. Так, вот кунта малалла Родионов Виталий Григорьевич. А, каламарӑм, Маҫук Анатолий Петрович вӑл кӗркунне кӑшӑллӑ вируспа чирлерӗ. Йывӑр хӑйне хӑй, ну, чувствовать турӗ ӗнтӗ. Вара халь каллех хӑйне хӑй йывӑр туйнӑ пирки вӑл виҫӗм кун, вот вӑл кунта питӗ килнешӗн пулнӑ, виҫӗм кун вӑл кайнӑ Питӗр хулине. Унта вӑл пурӑнать, ҫавӑнпа та унта кайма тепӗр тивнӗ ун. Вӑл сывлӑх чи кирли, хӑвӑр пӗлетӗр. Вот. Вот ҫав пек пултаруллӑ чӑваш. У нас Евгения вот кунта ларать, Журавлева Альбина Васильевна, пирӗн вӑл член Чӑваш халӑх академикӗ. Анчах пуртӑр, вӑл анчах кунта тӑчӗ. Вот пама пултарап сӑмах Альбина Васильевнӑна. Кирлӗ мар-и? Ну, пӗлмен ҫын ҫук, ӑна пӗлмен ҫын ҫук тӗнчере. Тепӗр Евгения хучӗ кунта, эпир ӑна пӑрса тухнӑ президиумра, пӑрса пулса йышӑннӑ хабарпе те. Вот сире паллаштарма кӑна. Унпа эпӗ калаҫрӑм виҫӗм кун, вӑл каларӗ Иван Степанович чирлеп терӗ. Кили пулимас терӗ вӑл каларӗ. Вот. Родионов Виталий Григорьевич гуманитари институтӗнче ӗҫлет, вӑл пӗлетӗр, вӑл филологи наукисен докторӗ, ҫав тери нумай кӗнеке авторӗ. Ну, ман шутпа, ӑна та чӑвашра пӗлмен ҫын ҫук. Урӑхла урӑх каламасть та пуль, ман шутпа та. Пӗлмен ҫын ҫук чӑнах та. Вот. Ну, малалла, халь кунта вӗсем пур. Анчахрах илтӗмӗр вӗсене хамӑр те. Вот Дубинин Владислав Харитонович тӑрса мӑртарахашӑн, тӑрса мӑртарахашӑн. Ну, ман шутпала виҫ сӑмах хӑй те каласа парать. Хаклӑ та мухтавлӑ канаш, хисеплӗ академиксем. Хамӑн пурнӑҫа ҫыхӑнтарнӑ производствӑпа, но общественнӑй ӗҫсене хутшӑнма тӳр килнӗ. Райкомӑн пӗрремӗш секретарӗ комсомолта ӗҫлеме пуҫланӑ. Кайран район глави те 12 ҫул обществӑлла майпа производствӑра газ хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗ. Но ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ мӗнле-ха пурӑннӑ, мӗнле-ха ҫак таврашра ӗҫ-пуҫ пурнӑҫ аталанса пынӑ. Вот атте тӑхӑрвуннӑ ҫичӗ ҫул пурӑнчӗ, вот вӑл калакаласа пычӗ, а кайран уйрӑлса кайрӗ те камран ыйтас, мӗнле ыйтас, питӗ вот хама пуҫа хыҫтарать. Ҫавӑнпа та вӑл ӗҫе манӑн ача чухнех пуҫланнӑ ҫавӑн пек тӗпчев ӗҫӗсене туса пырасси, вӗсене пӗчӗкрех статьясене те ҫырма тӳр килнӗ. Но вот Лев Архиповичпа Владимир Александрович Иванов профессорсем мана тапӑнсах сӗнсех заданисем пама пуҫларӗҫ. Но Евгений Евстафьевич ӗнтӗ хӑйӗн сӗнӗвӗсемпе, ыйтӑвӗсемпе, хушӑвӗсемпе вот мана ӗҫлеме хушрӗ вӑл. Икӗ кӗнеке манӑн тухма май килчӗ. Вӗсене ӗнтӗ хакне пачӗҫ вӗсем. Ҫавӑнпа та паян кун итлесе ларатӑп та ӗнтӗ, значит, мӗн ҫинчен мӗн хумхантарать, мана та хумхантарать. Веҫех килӗшмен япаласем мар, пурте килӗшес тесе те калама май ҫук. Мӗншӗн тесессӗн ытларах халӑхпа, халӑх чӗлхипе, наци чӗлхипе, наука чӗлхи уйрӑлса каяс хӑрушлӑх патне ҫитес пек туйӑнать мана. Ӑна ҫакӑн ҫынсем те калаҫҫӗ. Куҫарас ӗҫре, сӑмахсене куҫарас, ҫырас ӗҫсенчи ҫитменлӗхсем халӑха тарӑхтараҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн атте чӗлхи мар, анне чӗлхи мар пулса каять, такам чӗлхи ҫав япаласене мӗнле те пулин наука ҫыннисемпе килӗштерсе ҫыхӑнтарса ҫав ӗҫсем мана чӗнетӗр пулсассӑн, йышӑнатӑр пулсассӑн ӗҫлесе памасть. Кунта хушса калап, ик сӑмах кӑна, вот калапӑр, кунта пирӗн те йыша кӗме сӗнекеннисем Карягин Федор Александрович, маншӑпа кунта вӑл пур, Лев Архипович, вот Анатолий Кириллович кунта, ну, маншӑпа хӑвӑр та ӑнлантӑр, питӗ Вячеслав Харитонович питӗ ӗҫлесшӗн пирӗнпеле, маншӑпа питӗ тивӗҫлӗ ҫын, йышӑнӑвӗ пулнӑ президиумра, пӗр сасӑллӑ пулса йышӑнтӑмӑр. Тепӗр евитле хучӗ вот Мостайкин Андрей Александрович, он это она тоже писал тухнӑ хамӑр президиумра. Мостайкин это Андрей Александрович кунта пур, ҫтаха вӑл. Кунта тӑрӑшакан килсе пыр, паллаштарӑр. Филиппӑн хисеплӗ академиксем кӗске калаҫса пӗлес та калас, каҫарӑр та тихӑн шутпа. Родился в Шумлинском районе деревни Лесные Туваны. 21 лет работаю последние годы в администрации Шумлинского района, заместителем главы начальника управления сельского хозяйства и экологии. В прошлом году выпустил первую свою книгу стихов и песен «Мой Шумерлинский край» называется. Параллельно готовлю вторую, тоже сборник стихов. В планах написать книгу про Сурский рубеж. В прошлом году я реализовал свой собственный проект «Наш Сурский рубеж обороны». Это в интернете, везде написали. Вот тут правильно сказали, чтобы что-то стоящее сделать, надо участвовать в конкурсах, выиграть какие-то деньги. Вот я участвовал в программе инициативного бюджетирования, документы подготовил. Чтобы выиграть наверняка, собрал у своих друзей и товарищей, с кем работаю, 256 тысяч рублей и выиграли дополнительный миллион рублей. Вот на эти средства удалось построить три стелы Сурский рубеж и гранитный памятник, первый памятник в районе труженикам тыла. Организовал раскопки, организовал раскопки, нашли самые богатые коллекции артефактов по Чувашской республике. Наблюдательный пункт, самый главный, нашли, точно попали. Создал на этой основе музейную экспозицию, сразу открыл деревья Шумерли, разработал патриотический культурно-туристический маршрут, буклет. Из 14 объектов, вот начало маршрута, стела стоит русский рубеж, вертикальный, потом в середине Сурский рубеж, букву И. Также сделали парк Победы, который День Республики Николай открывал, Тоже замечательный получился. Еще поставили... Сире тархасшӑн президиум, мӗне президиум да. йышӑннӑ. Ну, еще автор двух музыкальных дисков. Автор пишу про твой Шумерлицкий край. Спасибо. Пожалуйста. Ага. Денежин. Да. Музей. Шемерле, Жан Минут. Рыбкин Анатолий Петрович, Дубинин Владислав Харитонович, Гаврил Валерьян Анатольевич, Родионов Виталий Григорьевич, Мостайкин Андрей Александрович. Енчен те эсир килӗшетӗр, ҫак асӑннӑ юлташсене хамӑр рете это йышӑнма алӑ ҫӗклесе сасӑлама Вот кам та пӗри, кам та кам ҫак асӑннӑ ҫынсен йышӑннӑ президиумӑн ларӑвӗн решенине ҫирӗплетес тетпӗр, тархасшӑн аллӑрсене ҫӗклӗр. Антарӑр, хирӗҫле пур-и? Тытӑнса тӑрсем пур-и? Апла пулсассӑн ҫӗнӗ академиксене саламлар та, вӗсем халь паянтан чӑн-чӑн ҫав асӑннӑ юлташсем чӑн-чӑн академиксем пулса тӑнӑшӑн савӑнар. Йышӑннӑ юлташсене ҫирӗплете хутне парас, удостоверение парас, хатӗре тухсан Дубинин, Дубинин Владислав Харитонович. Основном вырӑсла, ну чӑвашла та юрӑсем ҫырнӑ. Икӗ поэма ҫыртӑм. Чӑвашла ҫырман брат. Кунта паян килчӗ тепӗр икӗ ирӗкне хучӗ. Вот хӑраса ӳкрӗ ӗнтӗ вӑл хамӑрне илмест тесе. Эп хай каласа парасшӑн, паллаштарасшӑн. Вӗсене эпир иккӗшне йышӑнман хамӑр президиумра. Ҫавӑнпа та кунта сире каласа паратпӑр, камсем камсем пирӗн рете кӗрешӗ. Вот, кунта Пӗр Ивите хучӗ Васильев Николай Иванович. Тусамӑр кунта, паллаштарӑр хӑвӑрпала. Общественной организации офицерсен союзӗн председателӗ виҫӗ ҫул пулса ӗҫлерӗм. Халь Раҫҫей ветерансен ертӳҫи пулса ӗҫлетӗп районсем. Юлашки вӑхӑтра эпӗ виҫӗ кӗнеке кӑлартӑм. Кӗнеке ячӗсем кирлех мар, наверное. Ну, сирӗн хӑвӑр коллектива илсене питӗ тата ӗҫлеме хастар хама кӑтартасшӑн. Николай Иванович Тепӗр хучӗ Белова Верка Витальевна. Тархасшӑн каласа парӑр хӑвӑр. Икӗ ҫул хушшинче ҫак ну, Библиотека имени Ленина, государственная библиотека унта кашни кун ҫак геральдика наукине тӗпчесе пырса ҫавӑнпа та вунӑ ҫул ытла халь кашни ҫул Эрмитажра, государственный Эрмитажра кӑҫал та с 18 по 21 февраля состоялась ежегодная геральдическая конференция, посвященная 300-летию создания геральдической коллегии, Петровской коллегии и 30-летию геральдического совета. И вот после этих конференций издаются научные журналы, и наша республика, она представлена очень хорошо. Научный уровень очень высокий, и с 2016 года ежегодно я принимаю участие в Эрмитаже, и в прошлом году была статья, посвященная 400-летию Сундыря, потому что я сама из Мариинского посада, и доклад был взгляд на Мариинский посад с точки зрения истории геральдики. И в ходе этого исследования удалось найти документ именно с этой государственной библиотеки, который дает датирование жалобную грамоту царя Михаила Федоровича Свияжскому Тройскому монастырю о том, что он дал эту грамоту, что Сундырь был передан еще в 1613 году, то есть еще на 7 лет раньше. То есть город Сундырь, то есть Сундырь, еще на 7 лет раньше. Также геральдические всероссийские конференции проводятся в Рязанской области. Ну, пока вот 2 года в связи с этой картиной не проводились, тоже принимаю участие, представляю чувашскую геральдику на этой конференции, Всероссийской геральдической конференции. Есть специализированный научный журнал, который называется «Гербоведение», и там тоже стараюсь посылать именно научные журналы. И поэтому просто хочу пожелать Чувашской национальной академии повысить научный уровень, чтобы наши статьи именно они цитировались на уровне РИНЦа. То есть вот хочу это пожелать. И, конечно, на благо Чувашии распространить, представлять нашу геральдику, ну, геральдистов школу. Вот такая моя Белова Герман Витальевна, Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗн членӗ пулнипе малашне ыйтатӑп. Хаклӑ юлташсем, нумай вӑхӑт юлман, пире тӑсса панӑ тепӗр вунӑ минут кӑна. Ҫавӑнпа та нумай калаҫса тӑмас, сире пурне те тав, ҫирӗп сывлӑх телейӗ ӑнӑҫу Чӑвашлӑхшӑн яланах ырӑ ӗҫсем тӑвар, сывлӑхлӑ пулӑр, телейлӗ пулӑр. Ҫав вӑхӑтра хамӑн имине вуласа парасшӑн. Чӑваш Республикин обществӑлла организацийӗ Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗн президентне Дубан Иван Степановичӑн юбилейӗ. Хисеплӗ президиум, эпӗ сирӗнтен Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗн учетный секретарӗ ҫинчен хӑтарма ыйтатӑп. Кунта вуниккӗмӗш ҫул ку енпе ӗҫлетӗп. Ну, юлашки икӗ ҫул япӑхрах ӗҫлетӗп. Хамах туям. Ну, ман шутпала виҫҫӗ паллӑлӑх. Ҫавӑнпа та ытлашши анташтарма пире юрамасть. Пӑртак пӑрпала айккине пуль чуточку. Е пулӑшма хатӗр. Хӑш пӑртак айккине пӑрмалла. Ӗҫлеме хатӗр яланах. Тав. Иван Степанович, Иван Степанович пытарса пӗтермелле мар, хисеплӗ юратса виле. Анчах та Иван Степанович хӑш-пӗрне устав вуламасть пулмалла. Секретаре президиум суйлать. Куна мӗншӗн турӑ? Икӗ хут эп ыйтса, икӗ хут ыйтса. Ҫапах та манпа килӗштерӗҫ. Эп хам ӗҫе ну тума тӑрӑшрӑм малалла, малалла та. Ҫавӑнпа та куна пӗр кунта парас Официаллӑ. Юрать. Мӗне, пирӗн халь библиотека ӗҫченӗсемпе калаҫса тӑрӑр, пире тата вӑхӑт хушса параҫҫӗ, памаҫҫӗ тесе. Анчах та халь пирӗн те яваплӑ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ патне Пирӗн Мустафа килӗшӳллӗн халь президент хӑй те каларӗ, пирӗн президент. хӑйӗн полномочисене пӗтерсе пирӗн ҫакӑнта хамӑрӑн ҫӗнӗ президент суйлассине суйласси пирки мӗн тӑвас шутлас пулас Полномочия вӗҫленнӗ тетӗр. Да, да. Ну, его же оставить. А что, кун пек мар, демократ, тепӗр демократи. Вот сӑмахран, кам, кам Чӑваш наци конгресӗн, Чӑваш наци конгресӗн, а, Чӑваш конгресс панӗ формально. Ҫав конгресса Чӑваш наци академийӗн президентне кама суйласшӑн эсӗр? Кама сӗннӗ пулнӑ пулӑттӑр чи малтан? Тархасшӑн. Академи членӗсем, ман питӗ чӗререн президента Евгений Евстафьевича малалла ӗҫе тӑрӑшса пыма питӗ ыйтас килет пӗр коллектив ячӗпе. Мӗнле калать поэнерӗ, но пирӗн коллектив Евгений Евстафьевича хӑйӗн полномочине малалла тӑрӑшса ӗҫлеме ыйтас килет. Пӗр пулчӗ. Кам Чӑваш наци академийӗн президентӗн кандидатурине сӗнме пултарать ҫӗнӗ урӑх кандидат? Тутарстанри академиксем единогласно Кам же? Евгений Евстафьевич. Да, давай. Урӑх кандидатура сӗнмелли пур сирӗн? Ҫук, апла пулсассӑн ҫак кандидатурӑна эп сӑмахран та ҫакӑнта аслӑ пуху ячӗпе Ҫакӑ Чӑваш наци академийӗн президенчӗ пулма Евгений Евстафьевич Ерагин Ярагана сӗнет. Кам та кам Чӑваш наци академийӗн искер калавӗнче президенчӗ пулма Ярагин Евгений Ефремовичпа килӗшесен тархасшӑн алтӑратӑр. Антарӑр. Килӗшрекенсем. Я вот президентсем ҫурта апла пулсассӑн тепӗр тӑвӑллӑн алӑ ҫупса Пӗри Мана тӗрӗс каларӗ. Алтӑрап, алтӑрап, алтӑрап тесе ан кала тет, ал ҫӗкле тесе калать терӗ. Халь пирӗн процедурӑллӑ каласа илсен Раҫҫее президиум хӑйӗн полномочисене вӗҫлет. Вот. Апла пулсан Радио Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ ҫак ҫӗнӗ президиумӑн составне сӗнет пулӗ. Президиум пӗрлешнӗ Тархасшӑн. Микрофон патне кай-ха. Эпӗ Чӑваш наци ӑслӑлӑхпа ӳнер академийӗн малтанхи паянчченхи кӗрекине кӗрекере пулнисене тав тӑватӑп. Ҫӗнӗ кӗрекене ҫак ҫынсене мана сӗнесшӗн. Ну, яланхи пекех ӗнтӗ чи ҫамрӑкки кунта эпӗ пулатӑп. Вӗсем ҫаксем маршрутпа пулма тивӗҫ пек. Альтина Римма Семеновна, Дубанов Иван Степанович, Ефимов Лев Архипович, Иванов Анатолий Федорович, Иванов Леонид Николаевич, Кириллов Анатолий Кириллович, Кириллов Николай Кириллович, Лукиянов Николай Егорович, Патмар Элисон Иванович, Таймасов Леонид Александрович, Васильев Раиса Михайловна, Морозов Леонид Петрович, Виноградов Юрий Михайлович, Раҫҫейсен професси вӗрентӳ институтӗнчен. Так, Врашкин Анатолий Александр Николаевич. Ну, Врашкин другая ҫамрӑкрах вӑл, тӑван теҫ. Тавах меле, шухӑшсем пур ҫамрӑклатмалла. Долгова Елизавета Никандровна. Далее. Вот, вот, ҫаксене тӳлетпӗр. Кунта ман мӗне, ман самолет текен. Ҫавнашкалах тата ман сыхарӑм калама. Филиалсен пуҫлӑхӗсем, ертӳҫисем, Ӗпхӳ филиал ертӳҫи Тарасов Иван Григорьевич, Хусан Семенов Александр Никонович, Чӗмпӗр Кузьмин Дмитрий Васильевич, тата пулчӗ Мускавран кам? Болгарский Владимир Леонидович. Ну, вӗсем килеймест пур чухне, ҫавах пулаҫҫӗ шутпа. Пушкӑртра та кӗртет, Пушкӑртра. Акӑ Пушкӑрт. Пушкӑртран вот представитель. Васильев, ага, долго ҫамрӑксан пулнӑ пирки каласа Федот Василий Артемьевич. Юрать. Тӳрӗ кунта самолет пирки пулма пултарать, наукӑпа та искусствӑпа ҫыхӑнман ҫын бюрократ. Намӑс. Ертсе пыракан кирлӗ. Ну, пустовой патер пулсан килӗшмелле те. Тӑван пулсан каждый, каждый ят, ят, ята асӑнса сасӑлап, пӗрне ҫав список пар. Апла пулсассӑн Чӑваш наци академийӗн президиумӗн состав ҫак ҫӗнӗ ҫӗнӗ Чӑваш наци академийӗн президенчӗ ҫине составне килсес тетӗр Такашӑн Алӑ списокпа алӑ тӑратса алӑ штрафпа ҫӗклесе Да, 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 да. Кам, кам, кам хирӗҫ, кам тытӑнса тӑнӑ. Апла пулсассӑн Чӑваш наци академийӗн президиумӗн ҫӗнӗ составне туллӑн алӑ ҫупса саламларӗ вӗсем. Иккӗмӗшӗн Пирӗн ревизи комиссийӗн полномочийӗ вӗҫленнине пӗлтеретпӗр. Тата унӑн ҫӗнӗ составне суйламалла. Тархасшӑн. Господин президент. Да, она тӗрӗслет, да? Ман шутпа, кану Эп Яравина, тоже самана малтан. Ман шутпала, ну, кунта Верков Геннадий пулчӗ, да? Кириллов Анатолий Кириллович пӗрне мӗне Тут такая Ластухин Альберт Аркадьевич. Эверков Геннадий Иверсков, каҫар, Иверсков Геннадий Германович кунта пур-и? Интавартан. Адера, Адер. А Милютин, да. Милютин, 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 Милютин. Да? Малтанхи состава. Кам та пулин вот, кунта, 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 кунта. Кам та кам, кам та кам вырӑссеммелле пуль? Юк, никам та ӗҫлесе мар. Ҫак асӑннӑ ҫынсем. Асӑннӑ ҫынсем ҫитес ҫитес тапхӑрта пирӗн Чӑваш наци академийӗн ревизи комиссийӗн членӗ ревизи комиссийӗнче шутланса тӑччӑр тесе тархасшӑн алӑсем ҫӗклесе. Ангаров тытса тӑнӑ, хирӗҫ тӑнӑ ҫуккӑ. Апла пулсан вӗсене каллех ревизи комиссине ҫав яваплӑ ӗҫе тытса пыма ҫав пек тытса пыма ҫав пек составне составне пулма пулма килӗшнӗ тесене каллех алӑ ҫупса тав тӑвар. Унтан Кунта тепӗр япала. Академин ят укҫипеле ят укҫине тӳлессипе ҫыхӑннӑ йӗркене сӳтсе явса ӑна йышӑнса хӑвармалла. Мӗншӗн тесессӗн вӑл уставпа килӗшӳллӗн президент полномочийӗ те мар, вӑл чи аслӑ пуху полномочийӗ. Ҫав, ҫав, ҫав ыйтупала Федотов Васильевич, Васильевич Артемьевича сӑмах панӑ пулнӑ пулӑттӑм. Ырӑ кун, ӑсчахсем. Эпӗ каласшӑн пирӗн журнал пирки. Чӑн та ҫак журнала Лев Арсеньевич хӑй пӗччен темех йӗркелесе пычӗ. Укҫа ҫитмеллишне вара хӑйӗн укҫине те яратчӗ журнал кӑларма. Вот пришел, эп ӑна пулӑша пуҫларӑм. Это укҫа пуҫтарма кӑштах. Ну, питӗ йывӑр. Вот пикери пӗр 30 пин это малтанах Нума. Вӑл эпир пуҫтаратпӑр ӗнтӗ камӑн это автор ҫынсене. Ну, ҫитмест. Вара хамӑртан та паратпӑр укҫа. Вот таймаҫҫӗ та паннястӑвап. Эп хам укҫа паннястӑвап. Вот ҫавӑнпа эпӗ президиумра сӗнтӗм, сӗнӳ сӗнтӗм. Кашни академикран пуҫарма Лагерӗн виҫӗртенкӗ кашнинчен. Вӑл кунта 100 ҫын килнӗ. Кашнинчен виҫӗртен пуҫтарсан пулать те вӑл 30 пин. Вот сире ҫак сӗнӳпе тухрӑм. Ну, ку мӗнле калас тата сир ят укҫисем пирки Да, я, ну, я не это халь пирки писӗрленкӗ ҫӗнӗ хӑпартма икӗ хут тата пин тенкӗ кирлӗ. Пӗлмест, кунта сасӑламалла, укҫа кани ҫитсессӗн кунта ыйтӑр Кунта никӗсене пуҫ тӑвансем ҫакӑнта пӗле калас профессорсем вӗсем нихҫан та судра ӗҫлемен те вӗсем яланах лекци вулама хӑнӑхнӑ, питӗ сулкалатчӗҫ. Ӑнлан хӑш-пӗр ӑнлантать вӑл. Кунта пӗр киле валать иртет. Уставпа килӗшӳллӗн укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ япаласем ҫакӑнта аслӑ пухӑвӑн прерогативӗ полномочийӗсем. Ҫавӑнпа та икӗ сӗнӳ пулнӑ икӗ сӗнӳ пулнӑччӗ кунта. Президиумра, анчах та президиумра ҫав мӗнле ҫавӑнта консенсус тупса пӗтереймерӗмӗр. Вара ҫакӑнта калаҫрӗҫ, каларӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн, ҫакӑнта Чӑваш наци академи конгресс службӑран Чӑваш наци академийӗн ҫакӑнта ят укҫи ӗнтӗ, членский взнос текенде пилӗкҫӗрпе хӑваратпӑр е пин тенкӗ хӑваратпӑр. Хӑвармалла ҫын пекех, да? Хӑпартмалла, хӑпартмалла, хӑпартмалла. Хӑпартмалла, пӗлместӗп. Вот ҫав пек, вӗсенчен кӑткӑс япала. И тата кунсӑр пуҫне ҫав журналпа ҫыхӑннӑ, ҫав ӑслӑхпа ҫыхӑннӑ япала пирки пач ҫав тӗллӗ, ҫав тӗллӗ мӗнле каспӗ. Пуҫ пек пулнӑ пирки вӑл тӗрӗссипе каласассӑн ҫапла та виҫӗ только журналпа ҫыхӑннӑ. Вӑл, паллах, статьисене те пӳлӗмен, вообще анчах та чупса ҫӳремен, мӗн те паллах, ӗҫӗ ыйтари, вот мӗнле калас, чисто техникӑллӑ япаласем. Анатолий Часова. Ну, тархасшӑн, хисеплӗ Анатолий Ильич. Вӑл инкеле авторитетлӑ ҫынсене авторитетлӑ ҫынсене итлени пӑсмасть. Калаҫу пит илемлех мар. Упӑтӑр питне хам тӳлесе парап сире. сӗнӳ, конечно. Ну вот пурпӗрех ӗнтӗ ман шутпала академине академине килнӗ пулсассӑн ҫынсен кӑштах та пулин яваплӑхӗ те пулмалла, да? Унта ведь президиум президиум суйларӑмӑр ӗҫ органӗсенче, унта ведь пуҫтарӑнмалла, тумалла, ӗҫе пӑхса каймалла, Вот хӑпартмалла теҫҫӗ. Кам та кам та кам. Икӗ альтернатива та. Ял укҫине, ял укҫипе членский взноспа ҫыхӑннӑ. Сум сана юрамасть, сан укҫине пин гектаран хӑпартас тет. Пин ҫулталӑкне пин хӑпартас тет, тархасшӑн ал тӑратса сасӑ парать. Кам-кам пиччӗр тенке хӑварас тесе ҫулталӑкри ял укҫине пилӗкҫӗр тенкех анчах хӑварас тет. Кунта пилӗкҫӗр тенкӗ икӗ ҫын анчах. Апла пулсассӑн тӗлӗнсе хытса карӑм эпӗ. Тӗлӗнсе хытса карӑм. Эсӗ ҫав тӗлӗн, ну, пуян мар ҫынсем пулсассӑн та паян ҫакӑн пек ҫирӗплетес. Чӑваш наци академийӗн ял ҫулталӑклӑ ял укҫине пин тесе ҫирӗплетес тесе ҫирӗплетес тесе пӗле пӑтӑрансах карӑм. Укҫа пирки пуҫласан чӑн хумханса кайнӑ. Ҫавна алӑ ҫупса ҫирӗплетме ыйтатӑп. Унсӑр пуҫне тата виҫҫӗр тенкӗпе вӑл шӑп та ҫак журнала тытса пыма, ҫак наука, ӑслӑлӑх журналне тытса пыма виҫҫӗр тенк таранччен ҫурӑксене юсаса пулмарӗ. Ҫавӑнта ҫулталӑкра виҫҫӗр тенк тӳлемелле тӑвас тен, тархасшӑн алӑ ҫӗклесе, алӑ ҫӗклесе килӗшӗр. Антарӑр. Тытӑнса тӑраканӗсем. А шутласа пӑхӑр, хӑвӑр сирӗн укҫа вӑл. Хирӗҫлесе пулмарӗҫ. Апла пулсан каллех алӑ ҫупса ҫакӑн О, йывӑр япала Так. Кунта тӗрлӗрен ыйтусем пур, тӗрлӗрен ыйтусем. Кунта эпир Николай Николай Плотников Николай Алексеевича уйрӑммӑн чыслас тенӗччӗ, анчах та паян та чысларӗҫ, мӗн турӗҫ, давайте ҫапла калаҫса тӑрсан. Ун, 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 ун пирки доклад туса паратчӗҫ. Папалача Родионов Виталий Григорьевич, вӑл килеймерӗ чирленӗ пула. Ҫавӑнпа та ҫак ҫав Плотников Николай Алексеевича чыслассипе ҫыхӑннӑ япалана президиума шанса парать. О, мӗнле калас пать унта? Унта мӗншӗн президиум полномочий вӑл. Ҫак давайте сюда, Так. Унта ҫавӑнпа та мӗн ача каланӑ пулнӑ пулӑттӑм. Эп ҫак сире пуҫтарӑннӑшӑн, активлӑ хутшӑннӑшӑн, активлӑ сасӑланӑшӑн, президиум йышӑнӑвӗсемпе пуринпе те килӗшнӗшӗн мӗнле калас президиум ячӗпе, тен, президент хӑй калӗ, эп сире пурне те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Иккӗмӗшӗ эп питӗ пысӑк тав ҫакна президиум ячӗпе тен сирӗн ятпа та ак ҫакӑнта пире хамӑрӑн аслӑ пухӑва пуҫтарӑнса пуҫтарӑнма май туса панӑшӑн культура министрне и тата сӑмахран Чӑваш наци библиотекинче ӗҫлекенсене уйрӑмах пысӑк тав сӑмахӗ тав тӑваҫҫӗ. Тепӗр тепӗр япала тархасшӑн партийӗн пӗр пин хутма лекет, конечно, ман усмаха президент ӑна хупӑ президент. Анчах та тархасшӑн енчен те ҫакна эпир каяс пулсассӑн ҫавӑнтах пирӗн хыҫҫӑн эпир пурте академиксем, ӑслӑ ҫынсем хамӑр хыҫҫӑн только йӗрке кӑларар. Нимле ҫӳп те, нимле ҫак та, нимле нимле усал япала та. Тепӗр пӗлтерӳ. Тархасшӑн. Халь ларӑва президент хупӗ. Вара мӗн? Пирӗн ҫакӑнта юлса президиумӑн ҫӗнӗ составӗ, ман шутпа, ҫакӑнтах юлса паян йышӑну тумалла. Килмӗнчен тесен вице-президента халь суйлас пулать. Вӑл пирӗн президиумӑн прерогативи, полномочийӗ. И кунсӑр пурте секретарь, шӑп та лӑп ӗҫсем туса параканни. Рабочий лашка кӗтеҫҫӗ та вырӑсла. Ҫавӑнпа та Таркашин ҫакӑнта сӑмахран президент ҫакӑнта аслӑ поход ларӑвне тен пӑлтавлӑ те ӑна суйланӑ. Вара тупатпӑр та и Таркашин президиумӑн составне ҫакӑнта юлма шутлӑ пулнӑ пултӑм. Буквально пӗр виҫӗ-тӑватӑ минут. Калсерен. Турмӑшке кунта. Ӑна паянах туса парас килет ката. Но ҫырса ятарласа президент Пурне сывлӑх пултӑр, хӗвел пӑхтӑр. Ҫакна пирӗн пуху вӗҫленчӗ. Академи кӗрекен членсене юлма ыйтатӑп.